ʻUnu mai vaʻinga ki he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Hangē ko ʻoku mou meaʻi mai heʻetau peesi Facebook, maluʻi mai e lavengamālie e tafaʻaki faka-Tonga. Vaʻinga mai Liahona mei he tafaʻaki fakatokelau. ʻAkahi maʻu mai pulu ia fika 7, breakaway fika 7 ko ia Liahona. Takiʻi mai e vaʻinga ʻo mai ki he mita 10. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, ko ʻenau ʻasi mai ki tuʻa ʻenau leʻo kolo. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie heni ke fakahoko ai ʻa tautea. ʻI he tali māʻolunga ko eni ki he timi ko ia ʻa Liahona. Tautea ko eni feʻunga tonu mo ʻenau laine mita 22. Konga kelekele ʻa e Kolisi Lavengamālie. Ko e anga e tuʻu ʻa e kai, heʻetau papatohi kai he lolotonga ni ʻoku 7 ʻa Liahona ki he 3 e Kolisi Lavengamālie. ʻIkai. Foaki e tautea mei he timi ʻa Liahona. Fili ʻa Liahona ke nau sikalamu. Kae tuli mai ai ʻa e tokotaha ia, yellow card ki tuʻa, ʻi he tali māʻolunga ko eni. Kuo tau fakalave foki hano puleʻi lelei ʻe he kau fakamaau ʻa e vaʻinga ʻi he ngaahi taimi lahi. Pea mo e maʻu malu taha kae lī e pulu ki loto, hukaʻi toʻo lelei mai heʻenau fika 8, takiʻi mai ki loto. Lī mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Ka ke maʻu ʻe ha taha ʻenau kau fōueti, kae tuku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, ʻova ʻaupito ʻenau kapakau ki tuʻa. Kae taliʻi lelei pē ʻa e kau timi Lavengamālie, puke mai pulu nau ʻunu mai ki mui. Kae tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona. Ko e ʻofasaiti ʻi he tafaʻaki fakahihifo ia ʻo e malaʻe. Mita ʻe 5 ki tuʻa ki he laine ʻauti. Laine ʻauti fakahihifo, fakahoko ai ʻa e tautea ko eni ʻi heʻenau laine mita 22 ʻa e Kolisi Lavengamālie. Timi ʻa Liahona ko e matatolu. Ko Alistair Kaufusi. Huka ko Paula Moli. Matatolu fika 3 ko ʻAisea Fanguna. Fika 4 ongo hū eni ko Parifa Pangai mo Seneika. Ongo breakaway ko Paea Halaʻofia mo Penisimani Tuifua. Fika 8 ko Sione Valevale. Lī e pulu ki loto. Toʻo ia he breakaway ʻa Lavengamālie, laku toki nau fesi ʻakahi, mālohi mai ki mui. Tō e pulu ka ke maʻu lelei ia he leʻo kolo ʻa Liahona, kae tō e pulu ia teka ki tuʻa. Pulu fakavale mai ia. Tolongi fakavave mai ia heʻenau leʻo kolo ki loto. Kae ke maʻu lelei heʻenau kapakau fika 11 kae homo e pulu ki muʻa mei hono nima. ʻOmai ia he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Konga kelekele eni ʻa Liahona. Naʻa ko ha faingamālie eni ke toe tānaki kai ʻo Lavengamālie. Ko e fakamafola ko eni mei he malaʻe ʻakapulu ʻi Halano. Malaʻe sipoti ʻi Halano ʻi Kolomotuʻa. Ko e fakaafe atu. Kae kehe, tautea free kick he fakamaau ʻa e timi ʻa Liahona. ʻE toe ʻi ai pē faingamālie heni ki Lavengamālie. ʻA ia ko ʻenau fika 9. Lotu Tupou, lī atu e pulu ki loto kae ʻalu ia ki muʻa mei heʻenau nima, taha ʻenau kau fōueti. ʻOmai e fakamaau ke nau sikalamu. Kae pulu eni ʻa Liahona. Mole e faingamālie ia. Fau ʻa e sikalamu. Pulu ʻa Liahona. Lī atu ʻenau hafe ki loto. Toʻo mai ʻenau fika 8, takai mai mei he blindside. Lī mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻAkahi māʻolunga mai ki ʻolunga. Hapoʻi lelei ia he leʻo kolo ʻa Lavengamālie. ʻIo, ko e faingamālie ia he nima ʻa Lavengamālie ke nau tautea. Tepi fakavave ʻa e hafe ʻa Lavengamālie kae toe fakafoki mai he fakamaau. Fakatautia ko eni he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Lavengamālie. Kahi māʻolunga mai haʻu ki tuʻa. Mai ke nau line out. Vaeuʻanga mālie ʻo mita 10 mo e vaeuʻanga mālie ʻo malaʻe, konga kelekele ʻa Liahona. Kae pulu ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie. Ko Pele Haukava. Huka. Fili ʻa Lavengamālie ke nau line out kakato. Fili ʻa Lavengamālie ke nau line out kakato. Tolo atu e pulu ki loto. Kiʻi motuʻa ʻa Lavengamālie ka toʻo lelei pē ia ʻe he fika 8 ʻa Liahona, hangatonu atu mo ia ki loto. Tali ia atu ki lalo mita 10. Laka mai pulu ki mui. Toʻo mai nau afe pasi atu ki tuʻa ki he konga ʻenau tautuaʻa. Kae homo e pulu ia. ʻOange e faingamālie vaʻinga maʻa Lavengamālie. Toʻo ia ʻenau hafe ʻo ʻakahi mai ki mui. Toʻo ia teka ki mui ki heʻenau mita ʻe 22. Taʻofi e taimi ʻene fakamaau. Tautea ʻene fakamaau e timi ʻa Liahona. Mahino pē naʻe ʻi he tali māʻolunga heni, tuku mai ai e tokotaha mei he vaʻinga timi ʻa e Liahona, ako māʻolunga ʻa Liahona ki tuʻa. ʻA tautea eni he mita 10 ʻa Lavengamālie. ʻAkahi māʻolunga mai heʻenau fesi ʻo ʻauti. ʻAka lelei ʻaupito eni. ʻAkahi mai ʻauti atu he mita 2 ki loto heʻenau laine mita 22. Ko e pulu ʻa Lavengamālie. Tuku eni lolotonga tautau toko 14 e ongo timi fakatouʻosi. Pulu ʻa Pele Haukava. Fili pē ʻa Lavengamālie ke nau line out kakato. Tolongi mai, toʻo lelei e fena hua, tuku mai ki heʻenau hafe, laka mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni. ʻOsi ʻasi mai tuʻa heʻenau senitā. Senitā ki loto kae taliʻi lelei pē atu ki lalo, fakamaʻu ai, laka mai pulu, tuku mai pē ki tuʻa kae ke maʻu lelei ia. Taha ʻenau kau tautuaʻa kae homo pulu ʻi muʻa. Faingamālie maʻa Liahona, counter attack mai. Tuku mai ʻenau, ko te aʻu mai ki he, ofi mai ki heʻenau laine mita 10, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. ʻOkei. Hangatonu mai ʻenau hua ki loto kae ke lava taha ia taliʻi, toe saiti pē Liahona. Tuku hifo ki lalo kae homo e pulu ia ki mui, pē fakamaau, homo pē ki mui. ʻOange e faingamālie ke, ʻoange e faingamālie maʻa Lavengamālie, maʻa Liahona, ako māʻolunga ʻo Liahona, ke nau sikalamu. Ko e hafe ʻa Liahona ko Tēvita Kauʻola, fesi ko Ipolito Tupou. Kapakau fika 11 ko Ben Mafeʻo. Sekeni ko Sifa Vatuvei, senitā Fifita Soane, kapakau fika 14 ko Lope Tupou. Pea mo ʻenau leʻo kolo ko Saka Fifita. Tautea e fakamaau e timi ʻa Liahona, tepi ʻa Lavengamālie, tepi fakavave pē ʻenau fika 8, lako atu ki tuʻa ki heʻenau tautuaʻa. Tuʻi lelei atu ki lalo kae pē fakamaau ke ʻalu pē. Faingamālie eni maʻa Liahona, lako mai heʻenau hua fika 5. Taliʻi ia atu ki lalo. Fute atu pē ʻo aʻu mai ki he laine mita 22. Toʻo mai ʻenau hafe ʻo tuku mai ki tuʻa ki he konga ʻenau kau fōueti, nau ʻosi tuʻu fakatautuaʻa atu. Taliʻi lelei ia he fika 8 ʻa Lavengamālie atu ki lalo. Faʻu ai ʻa e mo laka mai pulu ki mui. Tuku mai ki heʻenau ongo toko ua. Hangatonu atu ai pē ʻenau fika 8 ia Liahona ki he loto kolo ʻo tataʻo. Tonu atu pē fika 8 ia Liahona tataʻo. ʻA ia ko Tēvita ʻAkauʻola. Ko e fika 8 ko Tēvita. Fakamolemole ko Sione Valevale. Sione Valevale ko e hingoa ia e fika 8. Te fakahoko ʻa e tataʻo mālie ʻo e ʻaho ni. Ko e kau talifaki eni e timi ʻa Liahona. ʻApolosi, ko e falani fika 16 ko ʻApolosi Toʻimoana. Fika 17 ko ʻEpalahame ʻAkauʻola. 18 ko Fakaʻānau ʻĀnau. Fakaʻānau ʻĀnau. Fika 19 ko ʻIsileli Toʻa. 20 ko Foaki Felemi. Falaini fika 21 ko Peni Fotu. 22 Timote Lauhingoa mo e fika 23 ko Siaosi Kalonihea. ʻOkei, ʻakahi e tataʻo ko eni loto kolo ʻe he fesi ʻo hū. ʻAkahi ia he fesi ʻa Liahona, ʻIpolito Tupou. ʻUnu hake e kai ʻi he taupapa toe kai, 14 Liahona ki he 3 ʻa Liahona. Fakafoki mai ke nau kamata pē mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. ʻAkama Lavengamālie. ʻAkahi mai heʻenau fesi Samuela Mailau. Hapo lelei mai he fika 8 ʻa Liahona, hangatonu mai. Kae tuki fua ki lalo. Laka mai heʻenau laine mita 22. ʻOsi maʻu atu e tautoʻa ia mei loto. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Hao mai ʻenau senitā ki loto, toe kisi haiti ki loto. Tuki fua ki lalo. Toʻo atu heʻenau hafe, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fesi, laka atu ki he konga ʻenau tautoʻa, ʻenau fōueti kuo ʻosi ʻasi mai nautolu he tafaʻaki ki loto e malaʻe. ʻOva lahi ki tuʻa ki he tautoʻa mo e konga e fōueti ʻa Liahona. ʻOku tifeni lelei pē ʻa e timi ʻa Lavengamālie, ka ke nau aʻu mai ki he laine mita 22, tuki fua ki lalo, faʻu ai ʻa e ruck. Tuku mai pulu ki mui heʻenau hafe, ʻikai ko ha laka lelei, toʻo lelei pē heʻenau fesi, tuku mai ki he konga ʻenau fōueti, nau ʻosi tuʻu tautoʻa atu kinautolu. Maʻu he breakaway fika 7, tuku mai ki heʻenau senitā. Toe kiʻi side step atu ki loto, kae tēkolo ʻe tuku hifo lelei ki lalo. Pehē ki heʻenau kapakau, tuku mai ki ai e foʻi pulu, kapakau fika 11, ne aʻu atu ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu lelei atu pē ʻa Peni Mafileʻo ia ki he laine tataʻo ʻo toe tataʻo. ʻAʻu lelei eni ki neongo ʻoku ʻaoʻaofia pē laki, ka kiʻi havilivili lelei pē mei he tokelau hahake. ʻO meʻa ia ʻe ʻea mokomoko ki he kau vaʻinga. ʻIkai ngata ai, ko e fakaafe atu kiate kimoutolu hono kātoa pē, mou ongona e fakamatala ni ki he Letiō 87.5 FM. Kau fakataha mo ʻetau peesi Facebook, ʻoku fakaafe atu mei he kōmiti ʻakapulu ʻa e kakai kolisi. Ke mou lava mai ki Halano, tau kau fakataha he poupou ki he talēniti ʻa ʻetau fānau. ʻIpolito Tupou, fesi ʻa e ʻaka māʻolunga Liahona, fakahoko e ʻaka fakahū ko eni ʻo hū. ʻAka loto kolo pē, ngaahi kai faingofua eni ʻoku tau faʻa talanoa ki ai. Faʻa fakamāʻopoʻopo ʻaki e ngaahi keimi lahi ʻi he kiʻi foʻi ua, pe ko e kiʻi foʻi taha. Ka ʻoku fakamāʻopoʻopo he ngaahi fanga kiʻi ʻaka faingofua ko eni. ʻUnu hake e kai ʻa 21. 21 Liahona ki he 3 ʻa e Kolisi Lavengamālie. Foki mai e vaʻinga ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe ke fakahoko ai ʻa e kikofu pea mei he timi ʻa Lavengamālie, Samiuela Mailau. Fesi ʻa e Kolisi Lavengamālie. Ko e fuofua vaʻinga foki eni ʻi he malaʻe Halano ʻi he ʻaho ni. Kae kehe, Samiuela Mailau. Kikofu mai. Toʻo lelei hifo pē ia he senitā Liahona ʻi he tafaʻaki fakahihifo, kae taliʻi lelei ʻo tuku ki lalo kae faʻu e laki. Tuku atu he hafe ki mui ki heʻenau fesi. Paasi atu ki he konga ʻenau kau fōueti, kuo nau ʻasi mai nautolu he vaeuaʻanga malaʻe. Ka ko e fika 8 mo e mata 3. Ongo ngataʻa e ako māʻolunga Liahona. Nau fakahoko e ngaahi vaʻinga mālie ʻo e ʻaho ni. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngāue lelei ʻaki foki ʻe Liahona ʻa e pani mamafa ʻenau fōueti ki he leleʻi hangatonu pea ʻa ia ko e Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa Liahona, ʻikai ke sikuea lelei ʻenau faʻu e sikalamu ko eni. Fili ai ʻa Lavengamālie ia ke nau ʻaka ki he kolo. ʻAka ko eni meimei maʻu e vaʻevaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Fakatonu atu ki he kolo. ʻOku ʻaka eni he mita ʻe 10, konga kelekele ʻa Liahona. Pea hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ki he tokaʻanga ʻo e matangi. Mahino pē kuo ʻosi maheni pē kau nautolu ko ē ʻoku nau fakahoko ʻa e kumi kai faingofua ko eni. Pea mo e ngaahi taimi māmālohi pehē ni ʻa e matangi. Kae kehe, ko e haafe ʻa Lavengamālie, Lotu Tupou, fai e ʻaka ko ē ʻikai ke ha ʻaka lelei. Maʻu ia he taha ʻenau kau fōueti hangatonu mai ko ē pē ke lava ia ke taliʻi kae lī mai ki mui ki heʻenau kapakau. Seti atu ʻa Liahona ki he tafaʻaki fakahihifo, tuku mai ki heʻenau fika valu, laku mai ki tuʻa ki heʻenau kai. Fakamaʻu ai pē ʻo tuku hifo ai ʻi he laine mita 10. Kae tautea e fakamaau ʻa Lavengamālie. Mahino pē ko e tali māʻolunga. Tautea e fakamaau e timi ʻa Lavengamālie. Ko e tali fakatuʻutāmaki. ʻAkahi atu ia ʻenau leʻo kolo. ʻAkahi atu ia ʻenau leʻo kolo. Ko Kae kehe. Tuku mai e vaʻinga ki loto ki he laine mita 10, tō ofi atu ki he loto kolo ko ia ʻa Lavengamālie ʻoku ʻosi seti atu pē ʻa e tautoʻa pea mo e fōueti. Haʻu ki he tafaʻaki fakahihifo ke nau fesi, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻOsi talitali lelei atu ki ai, toe ʻova mo ʻenau kapakau fika 11 kinautolu ki tuʻa. ʻA ia ko Salama Filikitonga. Kuo toki tuku mai ai ki heʻenau breakaway fika ono. Paea Halaufia. Nau aʻu atu ai pē kinautolu ki he laine tataʻo. Faingamālie ʻo ʻIpolito Tupou ke ne toe fakalahi mai ʻa e poini ki he papa tohi kai. Ako māʻolunga Liahona. Hanga atu ʻIpolito Tupou, ʻakahi ʻalu atu māʻolunga ʻo ʻalu ia ki he tafaʻaki fakahihifo e kolo. ʻAlu ia ki he tafaʻaki fakahihifo e kolo. ʻUnu hake e kai ia 26. ʻUnu hake e kai ia 26 ki he 3. 26 ki he 3. ʻA ia ko e tau fika ʻuluaki eni, ko e tau kaseti ʻo e ʻaho ni, fepaki ai ʻa e ako māʻolunga Tonga pea mo e Funga Mana Moʻui mei ʻAtele. Kick off mai ʻa Lavengamālie, tō lelei pē ia ʻi he mita 10. ʻO mafua ia ʻo haʻu ai ki tuʻa ki he laine ʻauti, ʻo ʻauti, pulu eni ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Fili ʻa Liahona ke nau laine ʻauti nounou. Laine ʻauti ko eni he mita 2 ki loto mei he laine mita 10. Tolongi mai. ʻIkai ke toʻo lelei ʻe heʻenau hua. Kae maʻu ʻe heʻenau hua fika nima ʻo leleʻi ʻaki mai pulu ki loto. Nau faʻu e ruck toʻo hangatonu atu ia heʻenau breakaway fika ono. Lī mai ki mui heʻenau fika fā hangatonu atu ai pē ia. Fusiana lahi eni. ʻIkai pē ke toe lava ia ke tē kolo ki lalo ka ʻoku ʻi ai ia e ʻA ia ʻoku mahino ko e Mahino pē ʻoku ngāue lelei ʻaki ʻe Liahona ʻenau kau foueti. Kau foueti, kau foueti lalahi. Pea kau foueti taka. Kae kehe, ʻunu mai ʻa e fesi ʻa Liahona, fakahoko ʻaka ko eni. ʻIkai ke ko e ʻaka lelei. ʻIpolito Tupou. ʻAlu ia ki he tafaʻaki fakahihifo e kolo. ʻUnu hake ai e kai ʻa 31. ʻUnu e kai ʻa 31 ki he tolu. Fakafoki mai fakamaau ke kamata e vaʻinga pea mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu atu, lava mālie ʻikai ke ala ki ai ha taha e timi ko ia. Kae maʻu hifo ia e timi ʻa Liahona nau fakafoueti atu, hangatonuʻi atu ki he, aʻu atu ki he mita e laine 10, laine mita 10, tuku mai ki loto ki heʻenau fika fā, nau siʻi talitali lelei atu mei he mita tolu. Fika tolu ʻa Liahona hangatonuʻi atu aʻu ki he mita laine mita 10 ko ia ʻa Lavengamālie, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā kae faʻu paasi, kamata faʻu paasi ai ʻa Lotu. Pea mei Lavengamālie. ʻE pehē fakamaau ko e tautea ia. Fili ai ʻa ʻIpolito Tupou ke ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi ia ʻo, aʻu ia ʻo ʻauti. Fika tonu hifo mo e laine mita 22 ʻa Lavengamālie. Pulu pē ʻa Liahona. Paula Moli. Teuteu ke lī ʻa e pulu ko eni he laine ʻauti. Fili pē ʻa Liahona ke nau laine ʻauti nounou kae tautea he fakamaau free kick ʻa e timi ʻa Liahona. ʻAkahi māʻolunga hake pē ia heʻenau timi. Kuo fuoloa foki e pule ʻa e ngaahi lēsoni ko eni ʻa e faliki. ʻAkahi ki ʻolunga kae tuku mai lalo ʻa e ngaahi timi. Kae kehe, lī mai ʻikai ke maʻu lelei ia he taha ʻenau kau tautoʻa kae homo mei hono pulu. Pea fakamaau ke nau sikalamu. Ko e meʻa sikalamu ko eni, vahaʻa ia laine mita 22, mita 10. Konga kelekele ʻa Liahona. Ko e hafe ʻa Lotu Tupou, hafe Lavengamālie, huka tuku mai pulu ki tuʻa, laku fakalaka atu ki heʻenau fesi, tuku atu ki heʻenau ki tuʻa ki heʻenau senitā. Toe saiti mai ki loto kae tuʻu ia homo e pulu mei hono nima. Kae kehe, kei kiʻi fakatō mai ki mui. ʻIo, kae tautea e fakamaau ia timi ʻa Lavengamālie. Fuoloa e puli ʻa e ngaahi foʻi tēkolo ko eni ʻa e Sapi. Kuo toe naʻe ʻasi pē ʻi Vavaʻu e ngaahi tēkolo ko eni ka kuo toe ʻasi mai ia heni ʻo Tonga ni. ʻAkahi ko eni ʻikai ke ʻauti lelei. Kae toʻo mai he taha ʻenau kau tautuaʻa. Tuʻu hifo ki lalo heʻenau laine mita 10 ʻo Lavengamālie. Nau tuku mai ki loto pea nau toki ō mai ia ʻo faʻu e mou. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau tautuaʻa. Kae taliʻi lelei pē ia he timi ʻa Liahona fuʻu fefeka ʻaupito pea hangē ha malu kolo ʻa e ʻā malu. Kae lī mai ia he timi ʻa Lavengamālie, lī lelei mai ia ki he timi ʻa Liahona. Ko e fika 8 ena ʻa Liahona, kuo ʻasi mai mo e pulu. Tuku mai ki heʻenau breakaway fika 7, tuku atu ki heʻenau hū ua fika 4. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo kae ʻova ʻaupito ki tuʻa ki heʻenau huka, nau ʻasi, kau hifo ʻasi ai. Tutui mai ki loto ki he laine tataʻo kae taliʻi lelei ia. Tuku hifo ai, homo mai ki heʻenau senitā. Fakamaʻu ʻenau laki. Ke tuku mai pulu ki mui ki heʻenau leʻo kolo. Hangatonu atu ai pē ia, ʻoku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha taha ia ke toe tuʻu mai ʻi he laine tataʻo, afeafe mai ai pē ia ʻo ofiofi mai ki he loto kolo. Kuo tau ofi ʻaupito tautolu ki he taimi mālōlō. Kei atu pē e fakaafe kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻamanaki ke mou kau mai ke tau kau fakataha hono teke talēniti ʻo ʻetau fānau. Tataʻo ko eni, fakahoko ia heʻenau leʻo kolo ʻa Liahona. Pea ko eni kuo toe ʻunu mai ai pē ʻa e leʻo kolo ia ke ne fakahoko ʻa e ʻaka, Salma Filikitonga. ʻUnu atu ʻakahi, ʻalu māʻolunga e pulu, ʻalu ia hū. ʻUnu ʻa e kakai ia ʻo 43 ki he 3. Ko e taha foki eni e ngaahi kai ia kuo ʻova atu ia ʻi he 43 eni ki he 3, tautefito ki he kamata mai e ngaahi toʻu vaʻinga fakakolisi. Ko e timi ko ena Liahona, naʻa na māhanga naua mo e timi ʻa e Tonga High School he uike kuo ʻosi. Mahino pē ʻa e timi ʻa Toloa, pea mo e timi ʻa ʻAtele. Naʻe nofo pē ʻa e kai he 70. Kae kehe, tolopu mai Lavengamālie, toʻo lelei foki e sekeni ko ia ʻa Liahona. Hangatonu mai ia ki loto ki he mita 10, ka tuku hifo lelei ki lalo, faʻu ai ʻa e laki. Tuku mai he afe ki mui, ki heʻenau hū ua fika 4, laku atu ki tuʻa ki heʻenau konga ʻenau tautuaʻa, ʻasi heʻenau leʻo kolo ai. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau breakaway fika 6. ʻA ia ko e taha eni kau vaʻinga lelei moʻoni ʻi he, ko e breakaway fika 6 ʻa Liahona. Kau tangata eni ʻoku nau fakatokolahi mai heʻenau kau tautuaʻa, seti ko ia he tautuaʻa, ʻoku ʻasi mai ai e fika 6. Paea Halaufia. Pehē foki heʻenau fika 8, Sione Valevale, pea mo ʻenau ongo hū ua. ʻA ia ko e kau tangata eni ʻoku nau tolu ia ʻoku nau faʻa tokoni mo nau faʻa ʻasi mai ʻi he laini ʻo e tautuaʻa. Kae kehe, tataʻo ko eni kuo ʻakahi ia hū. Ko ia. Ko e mālōlō eni half time ʻo e vaʻinga ʻo e hoʻatā ni. Tuku mai ke u mālōlō mai ko eni kuo 45 e kai ki he 3 pē ʻa Liahona, ʻa Lavengamālie. Ako Māʻolunga Liahona, 45 ki he 3 ʻa e Kolisi Kalisitiane ko Lavengamālie. Ko e timi eni ʻa Lavengamālie, ʻIsileli ʻAhotau, Pele Haʻukava, ko e huka ia. Mata tolu fika tolu ko Sione Punani Taufa ko e kapiteni ia. Hua fika fā ko William Faʻoliu. Hua fika nima Mario Mamaloa Fifita. Fika ono, breakaway fika ono Maikolo Haʻone. Fika fitu ko Sione Motuliki. Fika valu ko Tevita Pale. Fika hiva ko Lotu Tupou ko e vice captain ia. Fesi ʻaho ni Samuela Mailau. Ko e kapakau fika 11 ko Tevita Lolohea. Sekeni ko Mosese ʻAlofi, senitā ko Sio Manu, kapakau fika 14 ko Moala Manu. Ko e leʻo kolo ko Filohivalu Mahe. Falani fika 16 he kau talifaki Maikolo Tulia. Falani fika 22 ko Even Nginingini, fika 18 ko ʻene tui ʻe ia, falani fika 18 ʻAli ʻOtoʻota. Fika 25 Netane Latu, 26 ko Tuni Veikoso, pea mo e fika 21 ko Sonatane ʻAnau. ʻOku ʻikai fuka he fakamālō lahi ki he Sugar Top Up ʻi Kapitā, ko e fale ice cream eni ʻi Kapitā, ʻi he sponsor ke lava ke fakamafola atu ʻa e vaʻinga ko eni ʻa Lavengamālie pea pehē foki ki he Ako Māʻolunga Liahona ʻi he hoʻatā ni. ʻIo, fika e fiefia lahi ke fakaongo atu e ngaahi nautolu kuo nau ʻofa mai ʻi he takai hono tolu, feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ʻo e taʻu 2024 ʻi malaʻe Hala Ano ʻi Kolomotuʻa. Fakamālō lahi atu ki he kau sponsors. Fakamālō kia Saosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia. Pehē foki Nuʻusila ki Aotearoa, mo e poupou lahi ki he Kolisi Takuilau. Ka ko e tau lahi foki ia ʻo e ʻaho ni. Ko e taʻu kotoa foki ʻoku fakahoko ai ʻa e vaʻinga ko eni, ʻa e ʻakapulu ko ia ʻi he ngaahi kolisi, ka ko e fepaki ʻa e Kolisi ʻApifoʻou mo e Kolisi Takuilau. Ko e fili ai pē he ongo akoʻanga ni, ko ʻena tauʻi ia ʻa e ipu ʻo Soane Paulo, kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Ka ko e taha foki e kau tangata naʻa ne langa mo hiki hake ʻa e sipoti ʻi he Kolisi Takuilau. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e puleako mālōlō ia, neongo kuo ne tatau mai he fonongaʻanga. Kae kehe, fakamālō ia kia Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia, pehē foki mo Nuʻusila, mo e poupou lahi ki Takuilau. Fakamālō kia Semesika mo e Five Star Group of Companies and Finance, ko e poupou ki Liahona. Mo e kotoa ʻo e ʻū timi ʻakapulu ʻa e ngaahi ako. Fakamālō ki he kau ako tutuku ʻo e GPS Fangatongo taʻu 1974, ko e poupou ki he Tonga High School. Mahino pē ko e ngaahi vaʻinga eni ʻo e ʻaho ni, ko e tau fika ʻuluaki eni ko Liahona, kae ʻumaʻā Lavengamālie. Ko e tau fika ua ko e Funga Manamoʻui mei ʻAtele, pea pehē foki he Tonga High School. Ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e Kolisi ʻApifoʻou, pea mo Takuilau. Kei ʻi ai pē e fakaafe atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou kau mai ʻi he poupou ki he talēniti ʻo ʻetau fānau. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou loto ke mou sponsor e ngaahi feinga vaʻinga ko eni, talu eni pē mei he uike ʻuluaki, uike ua ʻi he uike kuo ʻosi, ko e uike hono tolu eni ʻi he uike ni. ʻA ia ʻoku tau fononga atu ko eni, hangē kuo hā mai ʻa e ngaahi timi ʻe mālie ai ʻa e ngaahi feʻauhi. Pea mo e ngaahi kai, tuʻu ko ia e kai kuo 45 Liahona ia. Ki he tolu pē ʻa e Kolisi Lavekamālie. ʻOku ʻi ai pē ʻa e faingamālie ia, mo e ʻi he Kolisi Lavekamālie ke nau fakahoko ha ngaahi tuli kai. Ka ʻi he taimi tatau, hā lelei mai ʻa kinautolu pea mei he Kolisi Ako Māʻolunga Liahona. Kinautolu ʻoku nau fuʻu talēniti ʻaupito, ʻaupito ki he vaʻinga ʻakapulu. Tautautefito ki heʻenau tautuaʻa, ʻa e pauni mamafa ko ia ʻo ʻenau tautuaʻa. Tuʻunga ua eni ʻo e vaʻinga he ʻaho ni, tau fika ʻuluaki eni. ʻE vaʻinga mai ʻa Liahona mei he tafaʻaki fakatonga ʻo e malaʻe. Kae maluʻi mai ʻe Lavengamālie ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Moutolu ko ia ʻoku mou vakai mai ki he fakamatala ni. Ko e fakanofonofo ko ia ʻa e malaʻe Halano. Fōtunga tatau pē mo e tuʻu ko ia ʻa Teufaiva. ʻIkai ke na toe kehekehe mo e tuʻu ʻa Teufaiva. Laku mei he tonga ki he tokelau. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ongo laine tatau. Kae kehe, kamata e vaʻinga kuo tolopu mai e fesi ko ia ʻa Liahona, hapoʻi lelei mai ʻa e lotu. Ko e hafe ia ʻa Lavengamālie. Ka ke ne laku ka ne fakamaʻu ai pē ʻa e ruck ai. Tautea he fakamaau. Tautea he fakamaau ʻa Lavengamālie. ʻIkai ke fakafaingamālieʻi he tēkolo ia ʻa e tokotaha ko ia mo e foʻi pulu. Ka kuo ʻosi form ʻa e ruck. ʻAkahi mai pē ʻa e lotu, ʻikai ke ha ʻaka lelei eni, hapoʻi atu mei he leʻokolo ʻa Liahona. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau fesi, tuku atu pē ki he konga ʻenau tautuaʻa. ʻAsi ʻaki ʻenau breakaway fika fitu ai. Kae tēkolo ʻe tuku hifo ai ki lalo. ʻOva atu heʻenau laine mita 10 kae homo e pulu ki muʻa. Tautea he fakamaau ia. Ko e ʻikai ke tukuange he tokotaha tēkolo ʻa e tokotaha mo e foʻi pulu. Fili Liahona ke nau ʻaka ki he laine ʻauti. ʻAkahi atu ia heʻenau fesi. ʻUnu atu ai pē ʻo laine ʻauti. ʻI he vahaʻa ʻo e mita 22, pea mo e laine tataʻo. Konga kelekele eni ʻa Lavengamālie. Kae pulu ʻa Liahona. Fili ʻa Liahona ke nau laine ʻauti nounou pē. Lī mai lelei mai toʻo mai heʻenau break, hū ʻa fika fā, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu. Ngatonuʻi atu ai pē ʻo tō ki lalo. Toe teka atu ai pē ia. Mahino pē ko e tonu ke ne tukuange ʻe ia e pulu kae tautea he fakamaau ia. ʻA e fika valu ko ia ʻa Liahona. Ko e tēkolo ia tō ki lalo naʻe tonu ke ne tukuange ʻa e pulu kae toe teka hake ia ki he laine tataʻo. Ko e ko ha ʻaka lelei eni. ʻAkahi mai mei he loto kolo nau laine ʻauti pē ofi mai ki heʻenau laine mita ʻe 22. Ka ko e ʻaka tautea. Mahino pē ko e pulu ʻa Lavengamālie. Fili ʻa Lavengamālie ke nau laine ʻauti nounou pē. Tolongi mai pulu toʻo lelei hifo pē ia heʻenau fika valu ka laku mai ki mui ki heʻenau haafe. Tuku mai ki heʻenau leʻo kolo, hapoʻi lelei ia he fika 14 ʻa Liahona kae laku mai pulu hangatonu atu pē ki loto, afe atu ki loto kolo. Kae tēkoloʻi lelei ia he timi ʻa Leʻokomaleu, tuku hifo ki lalo. 42 ia ʻUluaki. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hū ʻa fika nima, mafao atu e lele. Kae taliʻi pē he kau leka mei he timi ʻa Lavengamālie. Tuku lelei ki lalo, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. Senitā ʻa Liahona. ʻAsi mai fika valu e mai foʻi pulu. Tokoto atu pē ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e toe aʻu ē ʻa e ako māʻolunga Liahona ki he laine tataʻo. Naʻa ku lave ʻanenai foki he kau tangata ko ia mei he foueti ʻoku nau fakatokolahi mai nautolu he tautuaʻa. Pea mahino lelei pē taimi ʻoku nau ala ai nautolu ki he pulu. Ofi atu ko ia ki he laine tataʻo. ʻIkai ke toe lava ia ke taʻofi. He ofi atu ai pē he fika valu ia. ʻA e tēkolo naʻe tō atu ai pē ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. 31, 36. 41. ʻIkai ke ola lelei ʻa ka ʻunu hake ai pē ʻa e ako māʻolunga Liahona ʻo 5-0 ki he ʻIo, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu. Kei lele mālie pē ʻenau fika valu, fika valu vaʻinga ʻaupito eni. Pea lī atu ia ʻikai ke aʻu lelei, kae pehē fakamaau naʻe forward pass. Kau ʻaupito e ngaahi konga kelekele kuo vaʻingaʻi he fika valu ʻa Liahona. Pehē ki heʻenau breakaway fika fitu mo e fika ono. Kau ai mo e ongo hū ʻa ʻenau ngāue ʻaonga ʻaki ʻe he timi. ʻA e taimi ʻoku nau leleakiʻi mai ai heʻenau taimi ʻateki. Kae kehe, ko e sikalamu eni ʻi he vahaʻa mita 22 mo e mita 10, konga kelekele ʻa Lavengamālie, pulu ʻa Lavengamālie. Lī atu e loto e pulu ki loto ko ʻenau haafe, tuku mai ki mui, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe heʻenau fesi, kae puke tuʻu hifo he timi ʻa Liahona e pulu. Tautea e fakamaau ka ʻikai ke tukuange ʻa e pulu, ko e tautea ko eni ʻi he mita ʻe 2 pē pea aʻu ki he laine tataʻo. Tepiʻi vave pē ia ʻe Liahona ka nau ʻufi ke nau ofi atu e laine. Toe tautea he fakamaau, ʻikai ke, ʻio, tautea ko eni kuo ofi ʻaupito ki he laine tataʻo, mita ʻe 2 mei he laine tataʻo, tepi lelei pē he foueti ʻa Liahona. Foaki pē pea mo e tataʻo ia. ʻUnu hake e kai ia ʻo 55. ʻUnu hifo e kai ia ʻo 55. ʻA ia ko e hū ʻa fika nima ena ʻa Liahona. ʻO Sione, Sione Ika, fakahoko e tataʻo ko eni. ʻUnu mai e fesi ʻa Liahona ke ne fakahoko e ʻaka. ʻIpolito Tupou, fai ai e feinga. Ko eni ko e ngaahi kai faingofua, ko eni tātānaki ai e ngaahi poini. ki heʻetau papa tohi kai. ʻAlu atu. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu e kakai ia ʻo 57 ki he 3. 57 ki he 3 pē ʻa e Kolisi Laumālie. Taʻo. ʻA e kakai ʻo 57 ki he 3. ʻAlo fānau e vaʻinga. Kae kehe, ʻunu mai ʻa Lavengamālie. ʻOku ʻikai ke tuka e timi ʻa Lavengamālie ia. Tolopu mai ʻenau haafe. ʻAlu māʻolunga ki loto, ki loto kolo, hapo lelei mai he leʻo kolo ʻa Liahona. Hangatonu mai, ʻakahi fakatō ki ʻolunga. ʻIkai ha taha ʻe tafaʻaki fakahahake. Kae tō e pulu ia, teka atu ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni feʻunga tonu mo e vaeuaʻanga mālie ʻo e mita ʻe 10. Kae ʻumaʻā e halfway ki he konga kelekele ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie, tolo mai pulu ki mui, ʻikai ke tolo lelei ia. Mahino pē naʻe ʻuluaki ngaʻunu kinautolu ia, timi ʻa Lavengamālie. Tāpuni ʻa e laine ʻauti. Fili ai ʻe Liahona ke nau sikalamu. Fili ai ʻe Liahona ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻi he maaka tatau pē, vaeuaʻanga mālie mita 10. Pea mo e laine halfway, mita ʻe 15 ki tuʻa ki he laine ʻauti fakahahake. Pulu ʻa Tevita Kauola, ko e haafe ʻa Liahona, lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai pē ʻe Paula Moli. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu, toʻo ʻe ia, takai atu ki he palaniti saiti, tekoloʻi tuku ki lalo. Aʻu mai e toenga foueti kae homo ia mei he nima ʻo ʻenau fesi. Fakafoki mai fakamaau ki heʻenau sikalamu. Pulu ʻa Lavengamālie. Pulu ʻa Lavengamālie. Pelehau Kava. ʻAmanaki ke ne hanga ʻo tuku mai pulu ko eni ki tuʻa ki heʻenau vaʻe ʻo ʻenau fika valu. Lotu Tupou, lī e pulu ki loto. ʻIkai ke lava ke hukaʻi lelei kae fakataha e fakamaau ʻa e vaʻinga. Maʻu e pulu ia ʻe Liahona. Toʻo ai heʻenau foueti fakamaʻu ai, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika valu. Ko e fika valu ena ʻoku toe ʻasi mai pē mo e pulu. Kei lele pē ʻo aʻu mai mo e. ʻIkai ke ʻi ai ha kau support lelei. Laku mai eni heʻenau tautoʻa fesi ki heʻenau sekeni. Tuku mai ki heʻenau senitā, ka saiti atu ʻenau senitā ki loto, hangatonu atu pē ki he laine tatau, ʻikai ke aʻu. Pehē fakamaau ʻikai ke aʻu. Toe toʻo ia heʻenau fesi. ʻOhofi atu e laine kae vave hono tekoloʻi mai, faʻu ai ʻa ʻUluaki. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, nounou atu ki heʻenau hū ʻa fika fā. ʻO pukeʻi lelei hifo ai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻA ia ko e toe aʻu eni ʻa Liahona ia ki he laine tataʻo ko Brian Pangai. Hū ʻa fika fā, kai he kau tangata vaʻinga mālie ʻaupito. ʻI he foueti ko ia ʻa Liahona. Ko e fakahoko ʻe he ʻaluʻalu ʻa Liahona e taʻo. ʻAlu e kakai ʻo 62. Ko e Ipolito Tupou, teuteu ke ʻakahi ʻa e tataʻo ko eni. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻalu māʻolunga e pulu ʻo hū. ʻUnu hake ai ʻo ʻIkahi ia 64 ki he 3. ʻAlu hake ʻIkahi 64. Kehe. Taimi tatau pē ʻoku kei ʻunu atu pē kau fetongi. Kau fakamai fakamaau ke nau kamata mei he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu atu e hafe ko ia ʻa Lavengamālie, toʻo lelei mai pē ia he sekeni ko ia ʻa Liahona. Fakamaʻu e ʻuluaki, tuku mai ki tuʻa. Laku mai ki heʻenau konga ʻenau tautoʻa. Aʻu mai eni ki heʻenau fika valu, toe ʻasi hifo ʻenau fika valu he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Kei lele pē, fute atu ki loto. ʻIo. Kei fai ko mālie, tuku mai ki tuʻa kae pukeʻi ia he timi ʻa Lavengamālie. Laku mai ki mui ki heʻenau fika 15, nau leʻo kolo ia, tuku mai ki heʻenau fika 4, paasi atu ki heʻenau fika 5, hangatonu atu ai pē ongo Fusiana. Ko e ongo hū ʻana, naʻa ʻasi atu mo e pulu. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fika 7. ʻA ia ko e fakaʻatā pē he fakamaau e vaʻinga ni. Faʻu ai ʻa e ʻuluaki, tuku mai ki mui ki heʻenau fika 4. Toki ʻohofi atu ai ʻe ia e laine tataʻo. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo e vaʻinga ni ʻe he ongo timi. Pea ʻikai ngata ai ko e fakakaukau ko ia ki he vaʻinga fakafoʻituitui. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha ʻe ofiofi atu ki ai ke ne hanga ʻo poupouʻi e ngaahi lele pulu mālie ko eni kuo fai ʻe Sione Valevale, fika 8 ia ʻa Liahona. Ka toki ʻohofi atu ʻe Brian Pangai ʻa e laine tataʻo ia ʻo tataʻo. Ko māʻolunga Liahona ki he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻIkahi 69. ʻIpolito Tupou, toe fai ʻa e feinga ko eni, tānaki hake ai ki he poini. ʻAlu māʻolunga ʻo hū. Ola lelei ʻaka, ʻalu hake ʻIkahi ʻo 71. ʻAko māʻolunga Liahona ke tuʻu maʻu pē Lavengamālie 3. ʻUnu hake ai ʻa Liahona ia ʻo 71 ki he 3. 71 ki he 3 ʻa e Kolisi Lavengamālie. Taimi tatau pē ʻoku kei tuku atu ai pē mo e ngaahi fetongi. Nautolu kotoa ʻi he talifaki. Mena ke nau hū atu ki loto. ʻOku ʻikai tuka foki ʻa e timi ʻa Lavengamālie ia. Ko e toki ifi ʻa e taimi ʻi heʻene ʻosi, ko e toki tuku ia ʻa e vaʻinga. Tolopu mai ʻa e fesi ʻa Lavengamālie, hapo lelei mai ʻenau fika 8, hangatonu mai. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau breakaway fika 6, lele taki mai ki loto halfway, tuku ki lalo. Faʻu e ʻuluaki, tuku mai ki mui, lako atu ki heʻenau fesi, tuku atu ki heʻenau taha ʻenau kau hū. Fika 4, tēkolo ia, tuku ki lalo. Ofi mai ki heʻenau laine mita 22, ko e kelekele eni ʻa Lavengamālie. Lako atu ki heʻenau leʻo kolo ka ne kiʻi ʻakahi fakatotolo atu. Nau lova e fakamaʻu ia. Toe tuli atu pē ia ʻe he tokotaha ko ia. ʻOku ou tui pē ko e sekeni, ko e sekeni ʻa Liahona. ʻA ia ʻoku mahino ko e lelei ʻaupito e kiʻi foʻi fakakaukau ko ia ʻi he ʻunu mai ko ia e timi ni. Ko e takai mai ai pē ia ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻA ia ko e ʻunu hake ai ʻo 78 ki he 3. ʻUnu mai ai ʻa e ʻIkai ia ʻo 78 ki he 3. Te au ele ako māʻolunga Liahona ʻo ki he laine tataʻo, ʻalu hake ʻIkai ʻo 73. 76. Ka ke, ʻakahi mai e pulu ia ʻo tuku atu ki tuʻa ki he fesi ko ia ʻa Liahona, toe kiʻi fakatō mai ki mui. Maʻu ʻe he timi ʻa Liahona. Maʻu ʻe he timi ʻa Liahona, nau fakamaʻu e pulu. Kae tuku hifo ki lalo, laki ai e timi ʻa Lavengamālie e pulu, tuku mai kia Lotu. Kiʻi ʻakahi fakatō ki mui kae sasi tauni ai e ongo fōueti ʻa Liahona, tuku hifo ki lalo ka nau laku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahahake. ʻE hū ʻa fika 4 ki he fika 5. Tuku hifo tēkoloʻi lelei pē ia ʻe Lavengamālie, tuku hifo ki lalo ka kei laku atu pē ki tuʻa ki heʻenau kiʻi fakatotolo ʻe nau taufetuli atu ki ai. Homo e pulu ia pea mei he nima ko ia ʻo e senitā ʻa Liahona. Fakafoki mai ai he fakamaau ia ke nau sikalamu. Kiʻi taʻofi ai ʻetau taimi. Ko e kuo fai e tokanga ki he taha ʻo e kau vaʻinga he timi ʻa Lavengamālie, ʻa Liahona fakamolemole. Takai hono tolu foki eni e feʻauhi ʻakapulu fakakolesi ki he taʻu 2024, Malaehala ʻi Kolomotuʻa. Fakamālō lahi ki he kau sponsors. Fakamālō kia Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia. Ko ia ko e sponsor ʻe tau lahi ʻo e ʻaho ni. Mālō kia Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies, Finance mo e poupou ki Liahona. Fakamālō ki he kau ako tutuku ʻo e Fangatongo ʻi he taʻu 1974 mo e poupou ki he Tonga High School. Ko eni kuo toe tataʻo loto kolo. Kuo toe tataʻo loto kolo ai ʻa Liahona ia. Toe aʻu e ako māʻolunga Liahona ki he laini tataʻo, ʻalu hake kai ʻo 83 ki he 3. ʻAli e vaʻinga fānau. Hangē ko ia kuo fakaongo atu, kuo ʻunu hake e ako māʻolunga Liahona ai. Kae kehe, ʻakahi atu e pulu kamata atu, ko eni kuo tuku mai he timi ʻa e ako māʻolunga Liahona e vaʻinga ki loto, lako mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau hua fika 4, ʻasi mai ʻenau mata tolu fika 3, hangatonu ia ʻo pampa ʻi he taha e kau tautoʻa ko ia. Lavengamālie, lī mai ki heʻenau fika 8 ka ke maʻu lelei, ka pehē pē he fakamaau ko e knock back. Kae ʻasi e pulu ia ʻe he timi ʻa Liahona. ʻA Lavengamālie kae fua mai ai pē ia he kau fōueti ʻa Liahona, tuku mai ki tuʻa ki he laini ʻauti. Laini ʻauti ko eni he feʻunga tonu mo e laini mita 10, konga kelekele ʻa Lavengamālie, pulu ʻa Liahona. Pulu ʻa Liahona. Paula Moli. 8, 8. 8, 7. Toe aʻu e ako māʻolunga Liahona. Laine tataʻo. Puna kai Kaio, 97. 91. 91. Te ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Mālie fānau. Kei tuʻu maʻu ai pē Kai, ko e 92 ki he 3. ʻUa atu ai pē ia ki he loto kolo ʻo Tataʻo. ʻA ia ko e Tataʻo ko eni. ʻAka ia hū. Ko e tokotaha ʻoku fai kai tokanga he malaʻe vaʻinga. 99. Kiʻi tōtōʻohi mai ʻa e kau vaʻinga he lolotonga ni, ko e tokotaha ʻoku fai tokanga ki ai, timi ʻa Lavengamālie. Ko e kai tolu ʻa Lavengamālie ki he hiva hiva ʻa e Ako Māʻolunga ko Liahona. Tolopu mai Lavengamālie. ʻIo, ʻatā ia ke ngāueʻaki ka kuo tō foki muʻa e. Kae ke maʻu lelei ia ʻe he hū ko ia ʻa Liahona. Kae tō e pulu ia ki muʻa mei hono nima, ʻomai ai ke nau toe sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita 10. ʻAi ko ʻenau sikalamu ko eni, pulu ia Lavengamālie. Ki taimi ko ia ko e ngaahi fetongitongi ko eni ki he timi ʻa Lavengamālie. ʻIo, pulu ʻa Lavengamālie, lī mai e lotu ki loto. Lele mai Liahona kae toʻo lelei e lotu, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni, tuku atu ki heʻenau senitā ki tuʻa, kuo ʻasi foki. Saiti mai ki loto, kae toe fakafoki mai ki heʻenau fesi. Kakalo mai, aʻu mai ki heʻenau laine mita 10, toe faʻu e ʻuluaki ia. Ka kuo ʻohofi ia ʻe breakaway fika ono, pae ʻa Halaʻofia. Tepi vave pē hangatonu atu ki heʻenau fuʻu siana lahi kae taliʻi lelei ia tō ki lalo. Tuku hifo ai he vahaʻa mita 22, mita 10 mei he laine halfway. Pasi mai ki heʻenau fika fā, laka lelei mai heʻenau fika fā, faʻu e ʻuluaki. Tuku atu ki tuʻa. Kiʻi ʻakahi fakatō atu ai heʻenau hafe ki mui, nau tau fetuli atu ki ai. Kae kolosi hifo ʻenau leʻo kolo. ʻO toʻo lelei pulu, ʻakahi mai ki mui. ʻAkahi mai, hapo lelei atu ia he kapakau ko ia ʻa Liahona, hangatonu atu. Kiʻi vaʻinga offside ai ʻa Lavengamālie ia. Ka nau tepi fakavave pē ʻo tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻO ne lele ʻaki atu ai pē ia ki he laine tatau. Lele ʻaki atu ai pē ia ki he laine tatau ʻo tataʻo. Ua toe ʻunu hake eni ia ʻo 104. 104 ki he Tataʻo ko eni ʻo nau aʻu ai ki he 104, teʻeki ai lau ki ai e ʻaka ko eni. ʻUnu mai nau Kae ke ʻaka lelei, kae ʻunu hake ai e poini ia he tau tēpile poini ʻo 104 ki he tolu. ʻUi atu ai pē eni ki he ongo timi taukasete ʻo e ʻaho ni. Ako Māʻolunga Tonga pea mo e Kolisi Tonga. Fakaʻamu pē mou maʻu e ui ko eni ke mou fakaofi mai leva ki he tēniti ke tau tali ui. ʻIkai ke, ʻakahi mai ʻa e kamataʻanga ʻa e vaʻinga. ʻIkai ke maʻu lelei ʻa e timi ʻa Liahona, ka toe fakafoki mai kia Namokalamo. ʻI he taimi tatau pē kuo ifi atu ʻa e taimi ʻe pē mei tuʻa, ko e kai kuo ʻova he senituli. Tekeʻi lele mai pē he timi ʻa Liahona, nau maʻu ʻenautolu e pulu, ʻasi mai e pulu heʻenau tafaʻaki. Kae tautea e fakamaau, ʻikai ke tukuange mai e pulu ki tuʻa, ʻikai ke tepi fakavave pē e timi ʻa Liahona ka nau paasi atu ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo, ʻasi atu ki heʻenau tafaʻaki fakahahake eni. Laku he fakalaka ʻi he laine mita ʻe 10, kei lele pē ʻenau kapakau ʻi tuʻa. Takiʻi fai pē ia ʻo hangatonu mai ai pē ki he loto kolo. 104, ʻunu hake ai pē ʻo 109. Toe pē ʻaka fakahū pea ko e ʻosi ai pē ia ʻa e kai. Ko e kuo nau mākona lelei ʻi he ʻakahi ʻa hū. ʻAkahi ʻa hū, ʻunu hake ai pē ʻa e kai. Ko e lava ia e taumālie ʻo e ʻaho ni. Malaʻe Halano ʻi he ʻaho ni. Kuo potu ʻa e ako māʻolunga Liahona e kai ko e 111 ki he 3 ʻa e ako māʻolunga Lavenga. Fakamālō atu fānau e vaʻinga lelei. Ko e lava kakato ia ʻo e ʻuluaki vaʻinga ʻo e ʻaho ni, hangē ko ʻeku fakaongo atu. Mālō atu kau fakamaau. 111. ʻO 111. Liahona, ko e ʻapi fakalata. Manongi hono ʻea fakangalongataʻa. ʻIo tama sipoti pakalaka fielaka. Fakamanimani kau leka me palasi maka. ʻAho ʻo fakateate, ʻi he pue. Hiva mo ke pasipasi fiefia pē. Liahona ʻi he pate ʻi he ʻofa. Tau kasete eni ʻo e ʻaho ni. Timi ʻa e Kolisi Tonga mei Funga Manu Moʻui mei ʻIatele. Lava mai ʻo fakahoko ʻenau veesi lauloto pea pehē ke nau fakaʻapaʻapa ki he kōmiti. Pea mo e nautolu kau puleako. Timi ena Tonga High School, nau laka mai. Fai e fakaʻapaʻapa ʻo e houa ni. Fai e fakamālō ʻia lahi. Ko ia ko e takai eni hono tolu ʻo e feʻauhi e ngaahi kolisi. Kātaki faiako Tonga High, ka faingamālie mo e timi lisi pea fakaautaki mai. Mei he malaʻe sipoti ʻo Halaʻano mei Kolomotuʻa. Fakamālō lahi foki kau sponsors. ʻIa Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia, mo Nuʻusila, pea pehē ki he poupou lahi ki Takuilau. Ki he tau lahi foki ia pea mo ʻApifoʻou. Fakamālō kia Semi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finances. Ko e poupou ki he tau ko ena ʻe Tokosiʻi ki he vaʻinga ko ia ʻa Liahona. Pea ʻoku toe māfana ange e kau sponsor heʻenau fanongo mai ki he ola vaʻinga. Naʻe 111 ai ʻa Liahona ia ki he tolu ʻa Lavengamālie. Ka ke ʻakatu ʻa Tonga High School. Ka ke maʻu lelei ha taha timi ʻa ʻAtele ka nau heuʻi foki heʻenau breakaway ki heʻenau hua fika nima. Fakamaʻu ai ʻa e ruck. Tuku mai ʻa e pulu ki mui, vaʻe ʻenau haafe. Tuku mai ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga he fesi ko ia ʻa ʻAtele. Ka ke hapo ia ha taha timi ʻa e Tonga High School ka toʻo heʻenau haafe, tepi mai ki mui ki heʻenau sekeni. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Ko ʻenau fesi ʻoku lele hangatonu mai mo ia ki mui, ʻakahi fakatō atu ki mui. Nau tuku tataʻo atu ki he laine tataʻo, toʻo ia heʻenau kapakau kae tēkolo ʻo puke ai ʻi ʻolunga. Koeʻuhi ko e laine tataʻo. ʻA ia ʻe tuʻutuʻuni ai e fakamaau. Ke nau tolopu. Ke nau tolopu eni pea mei he laine. ʻIo. Ka ke, tuku mai pulu ki mui. Hua mo e sekeni ko ia Tonga High. Fakamaʻu, tuku ki lalo. Lako mai ki loto ki heʻenau ongo hua ʻoku nau ʻosi toʻo lelei atu ai. Ka tali lelei pē ia ʻe ʻAtele. Tuku mai ko ʻasi mai pulu ki muʻa ki heʻenau fesi ʻoku nau ʻosi tuʻu tolopu atu. ʻAkahi māʻolunga te ala atu ia ʻo ka ke ʻaka lelei. Naʻe fakatokangaʻi he fesi ia mo e hafe, ʻi ai e faingamālie ia ki he tautea. Pea ʻoku ʻomi ai ki heʻenau tautea. Tautea ko eni ʻi he laine mita ʻe 22. Timi konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele. Mita ʻe 1 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 5 ki tuʻa eni mei he fuʻu pou, mei he tafaʻaki fakahahake. Fili ai heʻenau sekeni. Fili ai heʻenau sekeni ke ʻakahi ki he kolo. ʻAkahi māʻolunga eni. ʻAka lelei ʻaupito, ʻaupito eni, ʻalu atu ia ʻo hū. ʻA ia ko Charles, Charlie Sapoi. Ko ena ne fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata foʻou mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e kai. Ko e kai 3 ʻa Tonga High School ki he 0 ʻa ʻAtele. Tolopu māʻolunga atu fesi ko ia ʻa ʻAtele, hapoʻi mai ia he Daniel Leapoto. Pea mei he timi ʻa e Tonga High. Kae ʻikai ke maʻu lelei hono nima. Faingamālie eni ki he timi ʻa e Kolisi Tonga. Mita ʻe 10 pea mei he laine tatau. Fakahoko ʻa e sikalamu ko eni. Pulu ʻa Viliami Tuʻuhetoka. Pulu ʻa Viliami Tuʻuhetoka. Faingamālie eni ki he timi mei he Funga Mana Moʻui. Faʻu e sikalamu. ʻIkai ke fiemālie lelei ki ai ʻa e fakamaau. Toe faʻu foʻou. Malumalu lelei ʻa e malaʻe sipoti Halano he lolotonga ni. Sikalamu ko eni he mita ʻe 10 mei he laine tatau ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Pulu ʻa Viliami Tuʻuhetoka, lī e pulu ki loto. Tautea, tautea he fakamaau ʻa e timi ʻa Tonga High School. Tepi fakavave pē ʻa ʻAtele ka nau ʻohofi atu e laine tatau. ʻUluaki e pulu. ʻAsi mai ia mei he tafaʻaki ko ē ʻa e ʻAtele kae tautea he fakamaau ʻa e timi ʻa ʻAtele. Ko e tuʻu ko ia ʻa e ongo foueti, kiʻi pauni mamafa ange foueti ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Peke. Tautea ko eni ʻo ʻakahi māʻolunga mai ia ʻe he fesi ʻa e Tonga High School. Ki tuʻa, line out ko eni mita ʻe 3 ki loto ʻi he laine mita ʻe 22. Pulu ʻa Tonga High. Edmond Maile. Fili Tonga High ke nau line out nounou pē. Tolongi lelei atu ia, toʻo hifo heʻenau ko e kau ʻe fika 6, kae fakafaingataʻaʻia ʻe he timi ko ia ʻa ʻAtele ʻenau hua. Pea fili ʻa Tonga High ke nau ʻakahi ki tuʻa. Mita ʻe 15 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo. ʻAkahi mai ia ʻo ʻauti he vahaʻa ʻo e laine mita ʻe 10. Pea mo e laine halfway. Fili ʻa Tonga High ke nau line out nounou. Kae ʻikai maʻu lelei ia. Lī e pulu ki loto kae teuʻi mai he timi ʻa ʻAtele. Ngatonuʻi mai ia heʻenau kapakau kae faʻu ai ʻa e mōlu ʻi loto ʻi he mita ʻe 10. Tuku mai ke nau fesi, ʻakahi māʻolunga mai ki mui, kuo ʻosi talitali lelei atu pē ai ʻa e leʻo kolo ia. Tō pē ʻo mafua ki ʻolunga ka ne ʻakahi mai ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni ofi he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 22 ko ia ʻa Tonga High School. Laine ʻauti fakahihifo. Lanu ʻauti fakahifo. Lanu ʻauti nounou pē. Tolongi lelei mai pē ia toʻo hifo ia he hū ʻa ʻAtele. Tuku mai ke nau fesi, lako mai ke nau breakaway fika fitu, ʻasi mai ʻi loto. Tuki ia, tuki lalo. Tuku mai pulu ki mui. Lako mai ke nau konga ʻenau foueti. Tuki pē ki mataʻu. ʻA ia ko e fesi eni hono ua kae lako mai ki hema. Tukuange mai ke nau kapakau. Pukeʻi lelei ai ka toe tuʻu hake pē Tekolo toʻo e pulu. Mahino ko e faingamālie ko eni. ʻIa, e faingamālie maʻa Tonga Hai kae homo e pulu mei hono nima ki muʻa. Fakaʻatā ai pē he fakamaau ke nau vaʻingaʻi. Fakafoki mai ia ke ʻi ai ha faingamālie ai maʻa ʻAtele kae fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni he laine mita ʻe, vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita 10, konga kelekele ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Filimone Fifita. Fakamolemole. Kuo fusi he kau front row ʻa e Kolisi Tonga ki lalo. Tautea e fakamaau. Pulu ia ʻa Tonga Hai. ʻAkahi mai heʻenau fesi. Sale Kolomalu. Tuku mai ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻAuti eni mita ʻe 1 ki loto mei he laine mita 10, konga kelekele ʻa ʻAtele, pulu ʻa Tonga High School. ʻEtimoni Maile. Ko e huka ia. Tolongi mai pulu ki loto, toʻo lelei hifo ia he breakaway fika ono ʻa Tonga High School. Fakamaʻu ai ʻa e maul. Nau kei lue atu pē ki loto, tuku hifo ki lalo. Vahaʻa e laine mita 10 mo e laine mita 22, toʻo atu heʻenau hafe, lako atu ki loto ki heʻenau ongo hū ʻa nau ʻosi tuʻu mai ʻi loto, tuki ai ʻuluaki. Tuku hifo ki lalo heʻenau fesi, tolongi fakalaka mai ki heʻenau fesi ʻo ne kiʻi ʻakahi pasi atu ki tafaʻaki fakahahake. ʻO teka atu ai pē ia ʻo ʻauti. Ko e pulu ʻa Kolisi Tonga. Mālie ʻaupito e fetukuaki holo ʻa e vaʻinga ni ʻi he foueti ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Mahino ʻoku nau kiʻi pauni mamafa ange. Kae kehe, pulu eni ʻa ʻAtele. Tolongi mai pulu, toʻo lelei hifo ʻenau hū ʻa fika nima. Lako mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki loto ki heʻenau konga ʻenau kau foueti ʻoku nau ʻosi ʻasi mai fakatokolahi mai ʻenau kau tautoʻa. Toʻo atu ia heʻenau fika valu. Pick and go pē ʻenau foueti. ʻOku nau kei drive mai ʻenau maul, aʻu mai ki he mita 10 ko eni konga kelekele ʻa Tonga High School. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau leʻo kolo. ʻE he fakamaau naʻe paasi ia ki muʻa. Naʻe paasi ia ki muʻa. Kae kehe, fakafoki mai ki he sikalamu. Pulu ʻa Taniela Lehaapoto. Sikalamu ko eni he mita ʻe 1 ki loto. Mita ʻe 1 ki tuʻa, ʻi he konga kelekele ʻa Tonga High School, mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe, pulu ʻa e Tonga High School. ʻA ia ko e hafe, Taniela Lehaapoto. Faʻu e sikalamu, ʻi lele mai pulu ki loto. Huka lele mai pea toʻo atu heʻenau hafe, tuku atu heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga atu ki tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe, kuo ʻosi talitali mai ʻenau kapakau ʻa ʻAtele kae homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei hono nima kae pehē fakamaau naʻe ʻalu pē ki mui. Tukiʻi mai ai ʻe ʻAtele. Kae ʻohofi atu pē heʻenau kau tifeni ʻa e Tonga High School ʻo charge down e ʻaka ko ia. Kae pehē fakamaau naʻe offside ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Tautea eni ʻi he vahaʻa ʻo e mita ʻe 22, pea mo e mita 10 konga kelekele ʻa ʻAtele. Faingamālie eni he timi ʻa ʻAtele, Sefo Setefano, ke ne tuku mai pulu ki tuʻa. ʻIkai ko ha ʻaka lelei, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki he ʻauti. Ka tuli mai pē fesi ʻa Tonga High School ʻo toe saiti mai ki loto, ka ne ʻakahi mai māʻolunga ki mui. ʻOsi tali lelei atu e hafe ia ko eni ʻa ʻAtele. Teka atu ai pē pulu ia ʻo ʻauti. Fakafoki mai ia ki he feituʻu naʻe fai mai ai e ʻaka. Timi ʻa e Tonga High School. Pulu ʻa Filimone Fifita. Laine ʻauti nounou pē ʻAtele. Tuku mai ki heʻenau fika fā kia Maʻu Vite. Toʻo lelei pē Maʻu, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau taha ʻenau kau tautuʻa. Lako mai heʻenau konga ʻenau fōueti, nau ʻosi ʻasi mai. ʻI heʻenau tuku mai ki heʻenau senitā ki tuʻa, takiʻi mai ki loto kae tē koloʻi lelei pē ia ʻe Tonga High, pukeʻi ai. Pukeʻi ai ʻe Tonga High pulu. Ka nau fakamaʻu ai ʻo ʻuluaki. ʻUluaki mai pulu ki tuʻa, lako mai ki heʻenau fesi ʻa ʻAtele, hū atu ʻenau fika fā ki loto. Tuku hifo ai pulu ki lalo, ofi atu eni ki he laine mita ʻe 22 ko ia ko e kelekele ʻa Tonga High School. Lako atu e pulu ki heʻenau huka, ʻasi mai ʻenau huka ki loto kae tali lelei pē tuku ki lalo. ʻAsi mai mo e pulu mo ʻenau fika 14 ko ia ʻa ʻAtele. Ofi atu ai pē. Tuku mai ki heʻenau fesi ko ia ʻa ʻAtele. Tē koloʻi lelei pē ʻo tuku hifo ai. ʻOho kai mālie ʻaupito eni. Tuku mai ki heʻenau kapakau. Saiti atu heʻenau fika fitu ki tuʻa kae pukeʻi lelei mai he toenga timi ko ia ʻa Tonga High. ʻO puke tuʻu ai ʻolunga. ʻA ia ʻe fai ai e tolopu mai ia pea mei he laine tataʻo. Ko e ngaahi faingamālie ko eni, ko e ngaahi faingamālie foki kuo faʻa ʻasi fakatokolahi mei mui ʻa e leʻo kolo, ʻoku ne faʻa tokoni ʻaupito ia ki hono fakaʻova ʻenau kapakau. Hangē ko ia ko eni foʻi ʻalu ko eni ʻa Tokoʻosi, ʻova ʻaupito e kapakau ki tuʻa, kae toe afe atu ʻenau breakaway ʻanautolu ki loto. Kae kehe, tolopu mai ʻa e Tonga High School. Hapoʻi lelei pē ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele mei he mita 10, lele ʻaki atu pē ki he mita ʻe 22, tē koloʻi ia tō ki lalo. Tuʻu hake pē ʻo ofi atu, kae faʻu ai e ʻuluaki. Pule ʻenau hafe. Faingamālie eni ia ke tautea. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau hū, tali lelei pē ia ʻe tuku ki lalo. Pulu ʻa ʻAtele. ʻAsi mai pulu, tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele, hafe mai ki heʻenau breakaway fika fitu ena. Tuku mai ki heʻenau fika valu, tē koloʻi ia tuku ki lalo. Ofi ʻaupito eni ki he laine tataʻo, laku ʻenau tautuʻa, tuku atu ki loto, ʻasi mai ʻenau matatolu fika ʻuluaki. Kae tē koloʻi toe mita ʻe 2 pea aʻu atu ki he laine tataʻo. ʻOhofi atu ai pē ia ʻe heʻenau kiʻi hafe. Ko e toʻo mei he hafe ia ko eni ʻa ʻAtele, Viliami Tuʻuhetoka. ʻOhofi atu ai pē ʻe ia ʻa e veʻe kolo ʻo tataʻo. Daniel Lehapoto, mo e fuofua poini kuo fokotuʻu ʻe Kolisi Tonga ʻi he tau kasete ʻo e efiafi ni. ʻAlu hake honau kai ʻo 5 ki he 3 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Fakamālō atu, fakamālō atu ki he ongo ʻapiako, mālō e poupou lelei ki he ongo timi. Mahuʻinga maʻu pē ʻetau poupou, muimui atu ai pē mahuʻinga ʻetau ʻosi lelei, fakaʻosi melino he efiafi ni. Fakamālō foki e Potungāue Moʻui, koeʻuhi ko e fakaʻatā ʻene kau ngāue, ʻetau kau ngākau ʻi he efiafi ni, ke poupouʻi ʻa e vaʻinga mo e talēniti ʻetau fānau. Pehē ki he kau polisi, mālō ʻaupito e pukepuke melino mo e maau ʻo e feʻauhi ʻo e efiafi ni. Fakamālō atu, tauange te tau ikuna he efiafi ni, ikuna melino, ikuna fiefia e ngaahi keimi ʻo e efiafi ni. Mālō ʻaupito. Fakafoki mai ki he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Fakafoki mai ki he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. ʻAkahi māʻolunga atu he fesi ʻa e Tonga High School. Kae kehe toʻo lelei ia ha taha. Kae maʻu mai ia heʻenau kapakau, lako atu ki loto ki heʻenau leʻo kolo, kuo ʻosi tuʻu lelei mai ai ʻenau fēsini kiʻi ʻakahi māʻolunga mai kae hapoʻi lelei atu he kapakau ko ia ʻa Tonga High. Tuku hifo. Taliʻi lelei pē tuku hifo ki lalo, faʻu e ruck. Tuku mai ki heʻenau fika valu ʻa e Tonga High School, leleakiʻi mai ki loto. Kei faʻu ai e ruck. Tuku mai e pulu ki tuʻa. ʻOsi seti atu ʻa e tautuʻa ia. Maʻu mai ki heʻenau leʻo kolo, saiti atu ki loto. Tuku hifo ki heʻenau sekeni. Fakamaʻu ai e ruck. Tuku mai ki heʻenau haafe. Tuku atu ki heʻenau hua fika fā. ʻOhofi atu pē ki loto. ʻAtā ʻaupito e tafaʻaki ko eni. Nau ʻunu atu e vaʻinga ki he tafaʻaki fakahahake. Lako atu ki heʻenau huka. Taliʻi lelei pē ia. Malu ʻaupito, tuku mai ki he veesi ʻa Tonga High, kiʻi ʻakahi fakatotolo atu ʻe ia ki he tuliki. Tuku atu ki ai pea mo e kapakau ko ia ʻa ʻAtele, kae ke ne maʻu lelei e pulu kae puke tuʻu holo ai pē ia ʻe he kinautolu mei he Ako Māʻolunga ʻa Tonga, tuku hifo e pulu ki lalo. ʻAkahi māʻolunga kae sasitau e pulu. Teka atu ai pē ia ki mui, ko e hā e lau ʻa e fakamaau. ʻIo, teka atu ia ki he laine mate. Fakahoko ai ʻa e tolopu kamata pē mei he laine tataʻo. Kae ʻunu mai, fakamaʻu mai eni he ofi atu ki he laine tataʻo ko ia ʻa ʻAtele, tuku mai haafe ki tuʻa ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki, laku mai ki heʻenau sekeni. Tolongi mai ki tuʻa ki he veesi, ʻova ʻaupito ki tuʻa ki he tafaʻaki fakahahake. Hangatonu ʻi heʻenau leʻo kolo ka taliʻi lelei ia. Toe tuku mai pē ki heʻenau veesi. Fakamaʻu ai ʻa e ruck. Pea mei he tafaʻaki fakahahake tuku mai ki he sekeni, laku mai ki tuʻa ki heʻenau huka. Ofi atu ai e foueti. Nau maluʻi lelei ʻenau pulu. Laku mai ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki. ʻA ia ko e veesi ʻena hono tolu he foki mai ko eni mei loto. Tuku mai ki heʻenau fika valu, laku mai ki heʻenau sekeni. Paasi mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Kae taliʻi lelei ia tuku ai ki lalo. Pick and go ʻenau sekeni tuku ki lalo. Toʻo ʻi heʻenau haafe, toe laku fakafoki mai ki loto ki heʻenau hua, hangatonu ia. Taliʻi lelei pē ia he timi ko ia ʻa ʻAtele. Kei ʻoho kai pē, tuku mai ki heʻenau loli lolo. Ko e fuʻu fika tolu ena ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga ka. Kae ke maʻu lelei pulu heʻenau haafe. Toe koloʻi ia, tuku lelei ki lalo. Mahino pē ko e tautea heni ʻi he timi ko eni. Kei ʻoho kai pē ʻa Tonga High, tuku mai ki tuʻa. Nau ʻalu atu ʻo fakamaʻu mei he tafaʻaki fakahahake, kiʻi ʻakahi fakatotolo atu ʻe heʻenau senitā kae ʻohofi mai heʻenau kapakau e foʻi pulu. ʻOku ʻikai ke ne maʻu lelei. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau tautea. Tautea ko eni ofi pē ia ʻi muʻa ʻi he loto kolo. Ofi ʻaupito pē ia ʻi muʻa ʻi he loto kolo. Ko e kai 7 ki he 3. Fili ʻa Tonga High ki heʻenau sikalamu. Fili ʻa e Tonga High School ki heʻenau sikalamu, sikalamu ko eni ʻi he ofi eni ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe ki he loto kolo. Mita ʻe 6 mei he laine tataʻo. Ko e pulu eni ʻa Viliami Tuhetoka maʻa Tonga High. Toe tautea he fakamaau ʻa e timi ko ia. Tepi fakavave pē ʻenau haafe. Hangatonu ia atu, kae mono mai ki he taha ʻene kau tautuʻa. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau veesi. Ne tami loi pē ka ne ʻohofi atu. Tuku atu ki he ʻohofi atu pē mo e toenga timi. Ruck mai pulu ki tuʻa. Toʻo atu ʻe heʻenau fika 12, takai atu ki tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie lelei, ka kei malu lelei pē kolo ʻo ʻAtele ʻi he lolotonga ni. Kae ʻohofi atu ia ʻe he ongo hua, kau fakataha atu pē mo e toenga ʻo e timi. ʻEnau ʻO aʻu ai ki he laine tataʻo. ʻO aʻu atu ai ki he laine tataʻo. Tonga High School ʻi he laine tataʻo. ʻAlu hake ʻenau kai ʻo valu. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Valu. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka, ʻe fitu ʻa e Kolisi Tonga. Mālie ʻaupito. Mālie, mālō fānau e vaʻinga. ʻAkahi māʻolunga ia heʻenau sekeni fika 12. ʻAkahi māʻolunga ia ʻo hū. ʻUnu hake ʻa e kai ia ʻo 10 ki he tolu, ki he fitu. Fakafoki mai ke nau toe kamata foʻou. Ko e fesi ʻa e Kolisi Tonga, Sale Kolomalu, fakahoko ʻa e ʻaka ko eni. Tolopu kiki mei he vaeuʻanga mālie, hapoʻi lelei ia he sekeni ko ia ʻa Tonga High School, taliʻi mai kae ke ʻalu ki he tamasiʻi ki tuʻa ka saiti mai ki tuʻa. Lele mālie, fakahoko he sekeni ko ia ʻa e Tonga High School. Mama Tonga, ʻa ia ko e tokoni kapiteni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Fili ʻa ʻAtele ke nau laine atu nounou pē. Lia ki loto, toʻo lelei heʻenau hua, tuku hifo ki lalo. Laku atu kae ʻohofi lelei atu ia ʻe he fika fitu ko ia ʻa Tonga High School. Tekolo ʻi puke, tuʻu hifo mo e pulu ko ena ʻoku laku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Senitā ʻa e Kolisi Tonga. Fakamaʻu ai ʻa e laki, tuku mai e pulu ki mui ki heʻenau haafe, Daniel Lehāpoto. Laku mai ki heʻenau veesi pea ne ʻakahi, hapoʻi lelei pē he kapakau ko ia ʻa Tonga High School, fika 14. Lele hangatonu mai ai pē ki loto ki he timi. Vahaʻa ai ʻe mita 22 mo e mita 10 konga kelekele ʻa e Kolisi Tonga. Moʻui ʻaupito e vaʻinga ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Kae tautea he fakamaau ia ʻa e timi ʻa e Tonga High, ko e kei puke ʻa e pulu ʻi he kelekele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ia. Pea ʻoku fili ai ʻa e fesi, Sale Kolomalu, ke ʻakahi ki tuʻa ki he laine ʻauti, nau ʻunu mai ai laine ʻauti, mita ʻe 2 ki loto mei he vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe, konga kelekele eni ʻa e Kolisi Tonga. Fili ʻa e Kolisi Tonga ke nau laine ʻauti kakato, tolongi mai, toʻo lelei e fena ʻoku hua fika 5, ʻe Malakai ʻUlupano. Laku mai ki heʻenau fesi, ʻakahi mai heʻenau fesi, ka ko ha ʻaka lelei kae homo e pulu mei he nima ʻo e leʻokolo ʻa Tonga High School. Faingamālie ke sikalamu. Pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Daniel Lehāpoto. Faʻu ʻa e sikalamu. Pulu ʻa Daniel Lehāpoto, lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai Edmond Maile. ʻAsi mai pulu ki tuʻa ke toʻo ʻi ha taha. Foaki ʻa e faingamālie maʻa Tonga High, ko e ʻikai ke maʻu lelei e pulu ia ʻenau haafe. Kae foaki e faingamālie ia pea maʻa Tonga High. Viliami Tuʻuhetoka. Teu ke lī e pulu ki loto. Lia te pulu ki loto. Hukaʻi lelei pē ia kae tautea e fakamaau ia timi ʻa ʻAtele. Ko e mahino pē ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu e ngaahi hū ko eni. Fiemaʻu ke sikuea lelei pē kinautolu ko ia he ʻotu muʻa. Tautautefito ki he kau front rows. Fili ʻa Tonga High ke ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi mai ia heʻenau fesi. ʻO ʻauti. ʻAuti eni he laine mita 10, konga kelekele pē ia ʻa Tonga High. Pulu ʻa Filimone Fifita. Pulu ʻa Filimone Fifita. Fili ai ʻa Tonga High ki heʻenau laine ʻaut nounou. Lia te pulu ki loto. ʻIkai ke toʻo lelei ia ʻe ha taha kae maʻu mai ia he hū ʻa fika 4 ʻAtele. Toʻo e pulu faʻo ʻo ʻalu ʻo tuku mai ki heʻenau fesi, lako atu ki heʻenau fika 8, ʻosi kolosi mai ia ki loto ki heʻenau homo e pulu mei hono nima kae toʻo lelei pē ia. Pehē pē fakamaau ke play on. Toʻo lelei hake pē he taha e timi ʻa ʻAtele. Kae tautea e fakamaau ʻa e timi ʻa Tonga High ko ʻenau vaʻingaʻi e pulu ʻi lalo. Tepi fakavave pē ia he breakaway fika 7 ʻa ʻAtele, fakamaʻu ai. Lī mai e pulu ke ko ha lī lelei kae homo e pulu ē mei he nima ʻo ʻenau sekeni. Charlie Sapoi. Fakafoki mai ia he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita ʻe 22 konga kelekele ko ia ʻa Tonga High. Pulu ʻa Viliami Tuʻuhetoka. Faʻu e sikalamu. Tautea e fakamaau ko e meʻa tatau pē. Fusi ʻaupito pē ki lalo he ʻotu muʻa ia. Mata tolu ko ia ʻa ʻAtele, fika ʻuluaki. Kae kehe, tautea ko eni ʻakahi māʻolunga atu ia ʻe he fesi ko ia Tonga High School. Kae kehe ʻauti, hapoʻi lelei mai pē ia heʻenau fesi, kei lele pē ʻenau fesi. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. Fika 11, saiti atu ki loto, fika tonu mo e ʻuʻanga mālie ʻo e malaʻe. Laki mai pulu ki tuʻa, tuku atu ʻenau hafe ki he fesi ʻa ʻAtele, kuo ʻosi seti mai e konga ʻenau tautoʻa ʻi loto, ʻi he loto malaʻe. ʻUnu atu ai ʻa ʻenau tautoʻa ki he tafaʻaki fakahahake, lako atu ai ki tuʻa. Takiʻi mai heʻenau mata tolu, fika 3, ki ʻova mai heʻenau laine mita 10. Lako mai ki he tafaʻaki fakahahake, lako mai eni kuo ʻosi tuʻu atu ʻenau konga ʻenau kau foueti ʻi loto ʻi he tafaʻaki, tuki atu ki he hangatonu ki loto ki he vahaʻa mita 22 mo e laine mita 10. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau sekeni, tuku mai ki heʻenau fika 8, lako mai ki tuʻa ki heʻenau fika 11. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Kae kei pukeʻi lelei pē ʻe he timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Mahino pē naʻe ʻikai ke vaʻingaʻi lelei ʻe he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne tokoto ʻi lalo ʻi he loto malaʻe, fai e tokanga ki ai. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he tau kau sponsor, heʻenau fiemālie ke nau fakaongoongo atu, fakahoko atu ʻa e vaʻinga ko eni. Fakamālō lahi foki kia Semisi, kae mo e Five Stars Group of Companies and Finance, poupou ki he timi ʻa Liahona, pea pehē ki he ngaahi timi ʻakapulu hono kātoa pē. Fakamālō ki he kau aka tutuku, GPS Fangatongo, ʻe tau 1974. Poupou ia ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga ʻi he vaʻinga ko eni lolotonga fakahoko. ʻI ai foki mo e fakamālō lahi ki he fale ʻaisikilimi Suka Top Up ʻi Kapeta. tokoni ki he ngaahi akoʻanga, lava lelei ai pea mo e fakamafola ʻo e ʻaho ni. Ngali faingamālie pē. Fakafoki mai he fakamaau ke nau tautea. ʻAkahi māʻolunga mai ia he fesi ko ia ʻa e Tonga High School. Haʻu ia ʻo ʻauti mai ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e mita 10 mo e vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe ʻi he konga kelekele ʻa ʻAtele. Fili pē ʻa Tonga High ke nau laine ʻauti toko fā. Tolongi atu e pulu ki loto. Toʻo lelei foki ia ʻe he timi ʻa Tonga High, laku atu ki loto ki heʻenau fika valu, ʻosi laku mai, tuki ai e taha, laku atu ki he fesi ki tuʻa, tuku atu ki heʻenau sekeni, fakalaka atu ki tuʻa, kiʻi saiti sitepu pē mo ne kiʻi tami loi kae lele atu ki mui ʻenau sekeni ʻe fuʻu, ne kiʻi ʻakahi fakatō kae fuʻu lahi ʻa e ʻaka ia. Fakafoki mai ai ʻe he fakamaau ia ke nau tolopu mei he laine mita ʻe 22. Tolopu eni mei he laine mita ʻe 22. Tolopu mai. Toʻo lelei atu ia he kapakau fika 11 ko ia ʻa Tonga High School, lele atu ki hangatonu atu ki loto. Taliʻi mai ia, tuku ki lalo he laine mita 10, konga kelekele pē ʻa Tonga High. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Kiʻi tami pē ki tuʻa ka ne tukuʻi mai ki loto. Faʻu ai ʻa ʻuluaki, tuku mai ki heʻenau haafe, laku loloa mai ki loto ki heʻenau fika valu. Hangatonuʻi atu. Tuki ʻuluaki ki loto ki he tafaʻaki fakahihifo, laku mai ki heʻenau kolo ko ia ʻenau huka. Fakamaʻu ai ki lalo, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ka ke toʻo lelei, ē. Kae toʻo hake heʻenau fika ono, ka ke hoko atu e vaʻinga ki loto. Lelei ʻaupito e kau tifeni, laini tifeni ʻa ʻAtele. ʻEnau hanga feinga ke maumauʻi ʻa e vaʻinga he tēkolo. Pea toe kaihaʻasi foki mo e pulu he taimi tatau. ʻAkahi mai heʻenau fesi ki tuʻa. ʻO laine ʻauti. Unu mai ʻenau laine ʻauti he vahaʻa e laine mita ʻe 22 mo e laine mita 10, konga kelekele ʻa Tonga High. Tautea e fakamaau ko e pulu ʻa e timi ʻa Kolisi Tonga. Fili ʻenau fesi ke nau ʻakahi ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻAkahi māʻolunga atu ia ʻo ʻauti he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita ʻe 22, vahaʻa mo e laine tataʻo. Konga kelekele ʻa Tonga High. Fili ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti kakato, lī atu e pulu, toʻo lelei ʻenau hua, nau faʻu ai e maul. Nau faʻu ai ʻe ʻAtele e maul, nau kei lue lelei atu pē. Mahino pē naʻe ʻi ai e kiʻi fehālaaki heni he ʻi he maul ko ia. Pea tautea he fakamaau ia ʻa ʻAtele. Fili ʻa Tonga High ke nau ʻaka ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga mai ia ʻo ʻauti mai ki he mita ʻe 2 ki loto. Laine mita 10, konga kelekele ʻa Tonga High. Tahatahaʻi eni ia e konga ʻuluaki. Kei taki pē ʻa Tonga High School ko e 10 ki he 7. ʻIo, Maʻu ʻe Tonga Hai e pulu. Laku mai ia ki tuʻa. Hū mai ʻenau kapakau ki loto. Haʻaki ʻo tuku mai ki lalo. Fakamaʻu e mōl. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Laku atu ki heʻenau sekeni. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā kae ʻikai ke ne maʻu lelei. Kae homo e pulu ʻi hono nima ki muʻa, maʻu ia ʻe ʻAtele. Fakamaʻu e pulu ai ʻi he konga kelekele ʻa ʻAtele pē. Mita ʻe 10, maʻu heʻenau fesi ʻo ʻakahi paasi mai ia. Tō ia, teka mai ai ʻo ʻauti. ʻAuti ko eni ʻi he halfway, ʻi he laine mita ʻe 10. Vahaʻa pea mo e mita ʻe 22 ka kuo ʻosi ʻa e taimi. Ko e mālōlō mai ai he konga ʻuluaki. Ko ia e fiefia ke fakamālōʻia foki ʻa e tau kau sponsor ʻo e ʻaho ni, mo fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kuo mou fiemālie ke mou hanga ʻo fakapaʻanga ʻa e tau feinga vaʻinga he weekend hono tolu. Ki he takai hono tolu e feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ʻa e ngaahi kolisi ʻi Tongatapu ni. Ki he taʻu 24. Mei he malaʻe ʻakapulu mo e malaʻe sipoti Halano mei Kolomotuʻa ʻi Hala Sunia Kaveka eni. Fakamālō lahi ki he kau sponsors. Fakamālō kia Siaosi Vakaahi, mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia. Pea pehē foki ki Nuʻusila mo e poupou lahi ki he timi ʻa Takuilau. Ko e vaʻinga ko eni ʻa Takuilau ʻi he ʻaho ni, ʻoku na tau lahi naua pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Pea hangē ko ia ʻoku faʻa fakaongo atu, ko e ngaahi fepaki ko eni ʻa ʻApifoʻou pea mo Takuilau, fakahoko pē ia he taʻu kotoa, pea lau ai pē ia ko e taʻu eni ʻe ua ʻa e fononga mai, pea mo e tauʻi ko ia ipu ʻo Soane Paulo, pea ko e puleako mālōlō ia ʻo Takuilau ko ʻene tatau mai ʻi he fonongaʻanga. Fakamālō lahi kia Semi Sisika mo e Five Stars Finance. Pea pehē foki e Group of Companies, pea mei Havelu. Mo e poupou ki he timi ʻakapulu ʻa Liahona. Pea pehē foki e ngaahi timi ʻakapulu hono kātokātoa e ngaahi ako. Fakamālō ki he kau ako tutuku GPS Fangatongō, tau 1974. ʻA ia ko e poupou eni ki he ako māʻolunga ʻo Tonga. Ka ko e tau kasete eni, ko e kai lolotonga 10 ʻa Tonga Hai ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō lahi ki he fale ʻaisikilimi, Suka Top Up. Pea mei Kapeta, ʻi he poupou mo e tokoni mai ki hono fakamafola e ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Pea kau foki ki ai, pea mo e ngaahi feinga vaʻinga. Moutolu ko ia mou vakai mai he tau peesi Facebook. Ko e ipu ko ia ʻoku fakahoko ki ai e feinga vaʻinga ʻa e ngaahi kolisi. Ko eni ʻoku tuku pē ʻi muʻa ʻi he tēpile. Ko ia ko e mamata mai ki ai ʻa e fānau vaʻinga. ʻOku ʻi ai foki e fiefia lahi ke toe fakamālōʻia atu ʻa kimoutolu kotoa pē, kuo mou kau ʻi hono toutou fakamafola ʻo e tau ngaahi vaʻinga. ʻO e tau ngaahi vaʻinga fakakolisi, talu mei he uike ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he uike hono tolu. Pea ʻikai ngata pē ʻi he ngaahi akoʻanga naʻa mou fiemālie ke fakafofonga ʻi he ngaahi vaʻinga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Ka ʻoku hoko foki ai ʻa e poupou ia ki he talēniti ʻo e fānau vaʻinga. ʻA ia ʻoku lolotonga hoko lelei ai pē pea mo e poupou ia ki he feinga vaʻinga ʻa e fānau mo fakahā honau ngaahi talēniti. Ko e fakamafola fakahangatonu e ʻaho ni, pea mei he malaʻe sipoti Halano, pea mei Kolomotuʻa. ʻOatu ai pē mo e fakaafeʻi kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou vakai mai heʻetau letiō 87.5 FM. Kau fakataha atu pē mo ʻetau live stream heʻetau peesi Facebook, Broadcom FM 87.5 Broadcasting. You take it too serious. Give a little piece, just a little feel up. Now you take a set up on me, I eat up. Give me space, give me room, give me little breeze. Jesus, I wanna make you feel so. From me keep it tight, and me ever clean so. Want me the one, tell me never need you. It's enough for people want keep it on a deal. But too young for lock down with nobody. I pray one day somebody keep her company. And a girl like me just want have fun and more money. But you a pre-relationship, and that's a no for me. Hey, you think you coulda get in on my feelings? You couldn't get me fi settle down. Biggie a hit and run. Biggie a hit and run. Me did only one little dealing. Love you did a look you must sit down. Biggie a hit and run. Biggie a hit and run. Hey, yo, Sean, you Mister Kingston. You say you have it, you wait and then some. Look how you gwaan inna your eyes. You pretty and you nice. You done know say Nikki a your wife. But true say, I be up where you stay. I ain't like them other bitches that be acting loosely. When you getting hype, I know you wanna get up in it. But I just wanna think about it for another minute. I think I like your style, yo. Why, yo? Why don't we let go? Hey, yo, and I ain't gotta tell 'em, and I ain't gotta sell 'em. It's YSL, daddy, I ain't gotta spell it. And yes, I kill, I kill 'em. I guess I am the villain. I park on the curb, I'm the owner of the building, the building, yeah. Rastafari, dirty, dirty, da, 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 yeah. Hey, you think you coulda get in on my feelings? But so good to fi settle down. Biggie a hit and run. Biggie a hit and run. Me did only one little dealings. Love you did a look you must sit down. Biggie a hit and run. Biggie a hit and run. Tau ʻamanaki atu eni ki he tuʻunga ua ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho ni, vahaʻa ʻo e Ako Māʻolunga Tonga pea mo e Kolisi Tonga. Kei taki ai e Ako Māʻolunga Tonga ʻaki e kai ko e 10 ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Ki he kau tauhi fānau, kau mamahiʻi ʻakapulu, he efiafi ni ʻi he tau lahi ʻoku ʻamanaki ke fetaulaki ai ʻa e ako Kolisi Takuilau pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e fetaulaki ko eni ʻo e tau lahi ʻo e efiafi ni, naʻe kamata ai he taʻu kuo ʻosi ʻa ʻena feʻauhi ʻi he ipu ʻo e taha e kau puleako kuo ne siʻi mamaʻo atu, ka ko e kau moʻungaʻi tangata naʻa nau mamahiʻi mo matuaʻi ʻa e maʻimoa ʻakapulu ʻi he ngaahi kolisi. ʻOku ʻi ai e ipu naʻe kamata ai he taʻu kuo ʻosi, pea ikuna e Kolisi ʻApifoʻou, pea ko e taʻu ni, ʻoku na toe tauʻi ʻa e ipu tatau pē he taʻu ni, ʻi he tau lahi ʻoku tau ʻamanaki ki ai ʻa e efiafi. Ko ia ʻoku talamonū atu ki he ongo kapiteni ʻa e Kolisi Tonga, pea ki he kapiteni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, maʻu ha vaʻinga fiefia, vaʻinga lelei mo vaʻinga melino ʻi he tuʻunga ua ʻo e tau kasete ʻo e efiafi ni. 10 ki he 7. ʻUnu mai eni ki he teuteu ʻo e tuʻunga ua ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho ni. Kolisi Tonga pea mei Funga Manumoʻui ʻAtele, Maluʻi mai nautolu e tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. ʻA ia ko e māʻolunga ʻo Tonga. Maluʻi mai e tafaʻaki fakatonga. Ifi ʻa e fakamaau. Tolopu atu ʻa e fesi. Sale Kolomalu Mātele. Hapoʻi lelei mai pē ia e taha e kau fōueti ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga kae tautea e fakamaau. Hono puke e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. ʻI ai e faingamālie heni ʻa e Kolisi Tonga ke nau fakahoko ha poini ki heʻenau papa tohi kai. Fili ai ʻe ʻAtele ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi māʻolunga atu ia. ʻAuti atu ki he tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe. Mita ʻe 10 mei he laine tatau. Fili ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti kakato. Faʻu ai ʻa e maul. Tuku hifo ai. Nau hunu mai ki loto, ʻohofi atu ai pē ia ʻe heʻenau taha ʻenau kau matatolu, ʻikai ke aʻu ki he laine tatau. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni, hangatonu atu. Ka ne lī mai ia ʻe ia, ʻikai ke lī lelei. Kae ʻohofi atu heʻenau leʻo kolo ʻa e Kolisi Tonga, tuku mai ki mui. Laku mai ki heʻenau fesi, laku atu ki he taha ʻenau kau fōueti ko e fika 8. Hangatonuʻi atu, kae tuku hifo ai ki lalo. Laku atu ki he fesi ʻoku ʻi ai ʻenau fuʻu matatolu, fika 3. Hangatonuʻi atu kae pehē fakamaau kei ʻohokai pē, kei ʻohofi atu pē he Kolisi Tonga ʻa e laine tatau. Mita ʻe 1 mei he laine, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa. Laku fakalaka mai ki heʻenau leʻo kolo kae taliʻi lelei ia. Taliʻi lelei ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Tonga Hai. Kae fakafoki mai ʻe he fakamaau ia ke tautea ʻi he mita ʻe 5 ki tuʻa mei he fuʻu pou fakahahake ko ia ʻo e kolo. Tepi pē ʻa Kolisi Tonga. Tepi ʻenau hafe, laku mai ki heʻenau breakaway fika 7. ʻOhofi atu e loto kolo. Kae puke tuʻu hifo ai he timi ia ʻa Ako Māʻolunga ʻa Tonga, ko e hā e lau ʻa e fakamaau. ʻA ia ko e tautea ko eni fuʻu lahi pē ʻa e kae kehe. Tolopu pē mei he laine tataʻo. Mole ai pē mo e poini ko eni. Naʻe mei fokotuʻu ai ha poini ki he papa tohi kai. Tolopu māʻolunga mai ʻa e Tonga High School. Hapoʻi lelei atu ia he taha ʻenau kau, ʻenau hafe. Hafe mālie ko ia ʻa mole pulu ia. Ka he ʻasi mai ia he sekeni ko ia ʻa Tonga High. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui, toe tuli mai pē ʻa ia ko ʻenau leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. Tuku hifo ai ki lalo. Pehē he fakamaau. Naʻe tali fakatuʻutāmaki. Senitā ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. ʻAkahi he fesi ʻa e Kolisi Tonga ki tuʻa. Laine ʻauti eni, ofi mai ki he mita ʻe 1 ki loto. Pea mei he laine mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Tonga High. Pulu ʻa ʻAtele, fili ʻa ʻAtele ke nau laine ʻauti kakato. Fakamolemole, laine ʻauti nounou, tuku mai pulu ki mui, laku mai. Kae kehe, fakamaʻu ai ʻa e timi ʻa ko eni ʻa ʻAtele. Laku mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. Laku fakalaka mai kae vave hono pukeʻi mai ia he timi ʻa Tonga High. Tuku hifo ai ki lalo. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai ke nau aʻu, ka kuo tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. ʻOhofi atu ai heʻenau breakaway, tuku hifo ki lalo fakamaʻu toe mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. ʻIkai ke tuku mai ki heʻenau fesi, ka ne hangatonuʻi atu, kae taliʻi lelei pē atu ki lalo. Mo e faingamālie ia heni ʻa ʻAtele ke nau ʻakatautea. Kae kehe, offload mai pulu ia, toʻo ia he kapakau, he leʻo kolo ko ia ʻa Tonga High, kae fakafoki mai he fakamaau ia. Fakafoki mai fakamaau ia ʻa e vaʻinga. Ko e māʻolunga e tali tangata. Tuku mai ki Heke. Fili pē ʻa ʻAtele ke nau tepi. Tepi ʻo laku atu ki tuʻa. Ka nau ʻohofi atu e laini tataʻoa he nau ʻohofi atu ai pē e laini tataʻo ʻe heʻenau talifaki fika 22 ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa e Kolisi Tonga ki he laini tataʻo. ʻUnu hake ai ʻa e kai ia ʻo 13. Fakamolemole, ʻo 12. 12 ki he 10. Toe ʻa e ʻaka fakahū. ʻAkahi ʻe heʻenau fesi ʻalu māʻolunga ʻo hū. ʻAkahi ʻe he fesi ʻa ʻAtele ʻo hū. ʻUnu hake ai e kai ʻo 14 ki he 10. Kolisi Tonga taki ʻaki e 14 ki he 10 ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Fakafoki mai he fakamaau ke nau kamata foʻou vaʻinga pē mei he vaeuanga mālie ʻo e malaʻe. Fesi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Tolopu mai, ʻalu māʻolunga e pulu ki he tafaʻaki fakahahake. Kae ke maʻu lelei ia he matatolu, fika ʻuluaki ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Tonga Tavake. ʻE homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Sikalamu eni ʻi he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita ʻe 10. Vahaʻa pea mo e mita ʻe 22, konga kelekele ʻa e Kolisi Tonga. Pulu ʻa e Tonga High School. Pulu ʻa Tonga High School. Lī e pulu ki loto. Huka lelei mai pē heʻenau huka. Toʻo mai heʻenau hafe ʻo laku mai ki heʻenau fesi. Ko ha laku lelei eni kae homo e pulu mei hono nima. Sokaʻi atu ia he take away ko ia ʻa. Paasi mai ki heʻenau leʻo kolo ʻo ne ʻakahi fakafoki atu ʻe ia ki mui. Hapoʻi lelei atu ia mei heʻenau hua. Homo e pulu mei hono nima kae teka pē ki mui. Tuku mai ki heʻenau leʻo kolo. Kiʻi ʻaka paasi mai mei heʻenau sekeni ʻa Tonga High ka ke ne maʻu lelei. ʻIkai ke ne maʻu lelei. Kae homo e pulu. Fakafoki mai he fakamaau ia ke sikalamu. Knock on ia e sekeni ʻa e Ako Māʻolunga Tonga. Sikalamu ko eni he vahaʻa e mita 10 mo e mita ʻe 22, konga kelekele ʻa Tonga High. Kae pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. Taniela. Lī e pulu ki loto, tuku atu ki heʻenau fesi. Laku ki tuʻa ki heʻenau senitā. Fakalaka ʻaku ʻasi fakatokolahi ki heʻenau leʻo kolo. Laku atu pē ki tuʻa ki heʻenau kapakau kae toe saiki mai ki loto. Puke tuʻu atu he timi ʻa Tonga High. Homo e pulu kae pehē fakamaau ka homo pē ki mui. Toe tuku mai ʻenau foueti, fakamaʻu e pulu, ʻuluaki mai e pulu ki mui. Nau puke tuʻu ai pē he tafaʻaki fakahahake. ʻAsi mai e pulu ki he tafaʻaki ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Tuku mai heʻenau hafe ki heʻenau fesi. Laku fakalaka mai ki heʻenau breakaway fika ono. Fakamaʻu ai. Laku mai ki heʻenau fesi. Tuku mai ki heʻenau sekeni. Taliʻi lelei pē ia tuku hifo ai ki lalo. Tapu unu. Kae kehe, unu mai ʻa e fesi, laku mai pea mo e Tātuʻaʻākai, ʻohofi atu pē ʻe nautolu ʻa e laine ʻa e kolo. ʻO ke ha faingamālie ke aʻu ki he kolo. Kae laku atu pē nau fika fitu ni, ʻohofi atu pē ʻe ia e laine tataʻo. ʻO tataʻo. ʻOhofi ai pē ia, pē ia ʻi he timi ko ia ʻa ʻAtele. Fakatokolahi hifo ʻenau breakaway fika fitu. Ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Unu hake ʻa e kai ia 19 ki he 10. 19 ʻAtele ki he 10 ʻa Tonga Hai. Toe ʻa e ʻaka fakahū. Mālie foki hono fakatokangaʻi ʻe ʻAtele he ngaahi taimi pehē ni. Toko 14 pē foki ʻa Tonga Hai he taimi ni. Pea fai ngaahi faingamālie lelei ai ke nau fakahoko e ngaahi kai. Unu mai, Sale Kolomalu. Kae ʻakahi ni lelei ia haʻu māʻolunga ʻo hū. ʻAkahi ia māʻolunga hū. Unu hake ʻa e kai ia ʻo 21 ki he 10. Unu hake ʻa e kai ia ʻa ʻAtele ʻo 21 ki he 10. Fakafoki mai ke kamata pē mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Unu mai eni ke kamata atu e vaenga mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu mai, fesi ʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga mai eni. Hapoʻi lelei mai he leʻo kolo ko ia ʻa ʻAtele. ʻAkahi māʻolunga fakafoki mai pē ki loto ki line out. Hapoʻi tuʻu lelei ʻe he senitā ia ko ena ʻa Tonga Hai. Taki mai ki tuʻa. Fakasia atu ia taha ki loto ki he kau fōueti ʻo maʻu atu ʻene sekeni hangatonu atu ki ai. Kei lele pē ʻenau sekeni ʻo tuku atu ki tuʻa. Kei maʻu lelei ha taha ʻenau timi. Ka ne toʻo hake pē pulu ʻo toe fakamaʻu atu ki he vahaʻa ʻo e laine mita 22 mo e mita 10. Laku mai ʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau kapakau, ki heʻenau leʻo kolo. Toe fakafoki lele hangatonu atu pē ki loto ki he fōueti ʻa e leʻo kolo. Fakamaʻu ai. Tautea e fakamaʻu e timi ʻa ʻAtele ka ke tukuange ʻe he tokotaha tēkolo. Fili Tonga Hai ke nau ʻaka ki he kolo. Fili ai ʻa Tonga Hai ke fakamālō ʻa Tonga ke nau ʻaka ki he kolo. ʻAka ko eni meimei maʻu e hangatonu ki he loto kolo. ʻI he vaeuaʻanga mālie ʻo e mita 10. Pea mo e mita ʻe 22 ko e kelekele ʻa ʻAtele. Kae kehe. Sekeni ʻa Tonga High School, holomui mai, ʻalu atu, ʻakahi. ʻAlu māʻolunga pulu ʻo hū. Unu ʻakahi ʻa Tonga High ʻo 13 ki he 21. Unu ʻakahi ʻa Tonga High ʻo 13. Ki he 21 ʻa e Kolisi Tonga. Fakafoki mai he fakamaau ke kamata foʻou ʻa e vaʻinga, kau ki ai pē kau fetongitongi. Kau taufetongi ki loto ki he timi ko ia ʻa ʻAtele. Tolopu mai. Tifenisi ʻa ʻAtele, tolopu māʻolunga hangatonu mai ki he loto kolo. Tuʻu lelei atu ʻenau haafe. Maʻu lelei pulu hangatonu mai. Laka atu heʻenau fesi, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ke ʻaka kae. Lia atu ki heʻenau sekeni ne toki ʻakahi mai ʻo haʻu ʻo ʻauti. Feinga tonu eni mei he laine mita ʻe 22. Mita ʻe 1 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Maʻu ʻe Tonga e pulu ʻakahi. Hangatonu mai ʻo ʻauti lelei mai ki he laine mita ʻe 22. Fakamolemole ki he laine halfway. Laine vaeuʻanga mālie ʻo e malaʻe. ʻUnu mai e vaʻinga ia ki loto ki he laine halfway. Pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele, ko ʻenau Nāsili Pālavi, huka talifaki ia. Toʻo lelei mai, ʻakahi atu ki mui, toʻo lelei mai ia he kapa he leʻo kolo ko ia ʻa e Tonga High School. Fakamaʻu ai e ruck he mita 10 tautea, he fakamaau e timi ʻa ʻAtele. Vaingaʻi e pulu ʻi lalo ʻi he kelekele. Lele pē ʻenau senitā. Tautea he fakamaau e timi ʻa Kolisi Tonga. Feinga tonu eni mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Fili ai ʻa Tonga High ke nau ʻakahi ki he laine. ʻAkahi māʻolunga atu ʻalu atu ʻo ʻauti. ʻAuti eni he laine mita 22. Tafaʻaki fakahahake. Pulu ʻa Tonga High, tolongi māʻolunga mai pulu, toʻo lelei foki e hua fika 5 ʻa Tonga High, nau faʻu e mōl, nau ʻunu atu. Lue māmālie atu e mōl mei he laine ʻauti, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, laku mai ki heʻenau sekeni, homo e pulu mei hono nima. ʻIkai ke ne maʻu lelei, kae ʻIfi e fakamaau nau sikalamu, knock on e sekeni ko ia ʻa Tonga High. Fakamaau e sikalamu, pulu ʻa ʻAtele. Hukaʻi mai pulu, tuku mai ki mui heʻenau toʻo heʻenau fika 8, kae tēkoloʻi lelei atu ia he timi ʻa Tonga High. Mole pulu ki Tonga High. Laku ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. ʻOhofi mai ki loto kae nau puke tuʻu ai ʻa ʻAtele e pulu. Nau faʻu ai ia mo tuku hifo ki lalo. Laki mai pulu ki tuʻa. Toʻo ia he timi ʻa Tonga High, nau toe ʻohofi atu pē laine tautau kae ʻikai ke aʻu. ʻUnu mai, laku mai ki heʻenau fika 7. ʻIkai pē ke aʻu ki he laine tataʻo. ʻOho kai pē eni ʻa Tonga High. Toʻo heʻenau matatolu. Toʻo heʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Laku mai ki heʻenau sekeni. Puke heʻenau sekeni e pulu. Ka fakamaau. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau senitā. ʻOhofi heʻenau senitā, hangatonu atu pē ia, foʻi hifo atu ki he loto kolo, ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Hā e lau ʻa e fakamaau. Lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau laine, meʻa laine ʻauti ʻoku ʻi ai. Toe aʻu e ako māʻolunga Tonga ki he laine tataʻo. ʻAlu hake e kai. 18, ʻa ia ʻoku māʻolunga Tonga. Ki he 21 e Kolisi Tonga. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Toe eni e ʻaka. ʻAkahi māʻolunga atu hena ʻo sekeni ʻalu atu māʻolunga, ʻalu atu ia hala. Ko ia ʻoku tuʻu maʻu ai pē kai. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia. Kei tuʻu maʻu pē kai. 21 e Kolisi Tonga, 18 ʻa e ako māʻolunga Tonga. 21 e Kolisi Tonga ki he 18. Ki he 18 ʻa e ako māʻolunga Tonga. Tau mālie moʻoni ʻi he tau mātuʻaki fepolepoleʻi eni ʻi he vahaʻa ʻo e timi ʻa e Kolisi Tonga pea mo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Fakafoki mai ke nau kamata foʻou e vaʻinga mei he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu mai e fesi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Hapoʻi lelei mai ia he talifaki fika 20 kae homo e pulu mei hono nima. Fakataha pē fakamaau ke nau vaʻinga. Toʻo lelei pē ia. ʻIo, fakafoki mai ia he fakamaau ke nau sikalamu. Ko e knock on e timi ʻa Tonga Hai. Sikalamu ko eni he mita ʻe 1 ki tuʻa mei he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa e ako māʻolunga Tonga, pulu eni ʻa e Kolisi Tonga. Taniela Lehaapoto, lī e pulu ki loto. Hukaʻi mai, toʻo lelei mai ʻo laku mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni. Laku mai ki heʻenau senitā, ʻova ʻaupito atu. Kae tōmui hono. Kae kehe. ʻOhofi atu ai pē ia ʻe he kapakau ʻo Tataʻo. ʻA ia ko e faingamālie ko ia naʻe mālie ʻaupito hono puke mai. Hono puke mai he leʻo kolo, pea mo e toenga e tautuʻa ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻA e tifeni ki loto kae ʻatā mai ʻa ʻenau kapakau. Ke ne taivaʻi ai ʻa e laine Tataʻo, ʻo Tataʻo. ʻUnu hake ʻa e Kolisi Tonga ia ʻo 26. 26 teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka ki he 18. Sale Kolomalu, ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga ʻo ʻalu hifo ia tafaʻaki fakahihifo e kolo hala. Ako Māʻolunga Tonga. 26 ki he 18, fakafoki mai ʻa e vaʻinga ki loto ki he halfway. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe, tolopu atu ʻa e fesi ʻa Tonga Hai, tolopu māʻolunga eni. Toʻo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ʻa Kolisi Tonga, paasi mai ki heʻenau leʻo kolo, ne ʻakahi fakafoki mai ia ki he tafaʻaki fakahahake. Fakahihifo, saita atu pē ko e senitā eni ʻa Tonga Hai. Fakamaʻu e pulu, tuku ai ki lalo kae homo, ʻasi mai e pulu ki tuʻa ʻo ʻauti. Pehē fakamaau ke nau laine ʻauti ai. ʻE laine ʻauti eni tafaʻaki fakahihifo. Pulu ʻa Nāsili Pālavi, ko e huka talifaki ia. Lī atu ki loto, toʻo lelei pē ia heʻenau breakaway fika 7. Pulu eni ʻa Tonga High, faingamālie eni ia ki he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Fili ʻenau fesi ke ʻaka hiki tuʻa. ʻAka lelei eni. Nau line out he mita 5 ki he laine tataʻo. Tafaʻaki fakahihifo. Tuliki Fuka tafaʻaki fakahihifo ʻo e malaʻe. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Line out kakato eni. Lī atu, toʻo lelei ʻe he hua fika 5 ko ia ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga, faʻu e mōlo. Mahino naʻe ʻikai ke maʻu lelei e pulu kae homo ia ki tuʻa. Homo atu ia ki muʻa mei he nima ʻo e fōueti ko ia ʻa e Kolisi, Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Sikalamu ko eni he mita 5 ki he laine tataʻo. Taniela Lehaapoto. Teu ke lī e pulu ki loto. Lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai heʻenau fika 8, tuku mai ki heʻenau fesi ʻakahi māʻolunga mai. ʻUnu mai ai pē ki he laine mita ʻe 22. Line out mai ki he laine mita ʻe 22, kae pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Tolongi mai pulu ki loto. Fakamolemole. ʻIo, maʻu ʻe ʻAtele pulu. Tuku mai pulu ki tuʻa. Tēkolo ia ʻe tuku ki lalo. Falaka mai he mita ʻe 22, konga kelekele ʻa ʻAtele. Taniela. Tēkolo ia he pulu kuo ʻosi tuʻa e pulu ia. Tēkolo ia ʻe he timi ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Toe ʻuluaki mai pē pulu ki tuʻa. Taniela, lī atu ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻO out. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Laine atu ko eni mita 1 ki loto mei he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa ʻAtele, vahaʻa pea mo e laine mita 22. Fili Tonga High ke nau line out nounou. ʻIo, kiʻi tokolahi, kiʻi tokolahi e fōueti ʻa ʻAtele, tepi vave pē heʻenau fesi. Hangatonu atu, tuku hifo ki lalo, kae faʻu e ʻuluaki, tuku mai e pulu ki mui. Lako atu ki tafaʻaki fakahihifo, fakahahake, kātaki. Kiʻi ʻakahi fakatō atu heʻenau senitā, kae toʻo lelei pē ia ʻe hono hoa senitā timi ʻa ʻAtele. Nau faʻu ʻe nautolu ai ʻa e ʻuluaki, tuku mai ki mui ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai ki loto ki he loto malaʻe. ʻOku ʻi ai e leʻo kolo ʻa Tonga High. Hangatonu mai ʻene ʻakahi mai ki mui. Kuo ʻosi nofo atu ai ʻa e toenga ia ʻo e tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele. Lako mai ki tuʻa. Ka kuo ʻosi ofi mai tauhua ko e senitā ʻa, homo e pulu mei he nima. Homo e pulu ia mei he nima ko ia ʻo e haafe ʻa ʻAtele. Tuʻutuʻuni ʻe he fakamaau ke nau sikalamu. ʻIo, tokotaha ʻi he timi ko. Fai e tokanga mavahe ki ai ʻi he lolotonga ni. Fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa Tonga High. Faʻu foʻou ʻa e sikalamu. Lī e pulu ki loto. Kai lelei mai pē ia he timi Tonga Hai. Tuku atu ki mui ki heʻenau haafe, ki he nima ʻenau fesi. Haʻu mai ki heʻenau sekeni. Laka atu ki heʻenau senitā ka ʻakahi māʻolunga atu ki mui. ʻOsi nofo mai ai ʻenau leʻo kolo. ʻAkahi mai pē ia ki tuʻa. Ki he maʻuʻanga mālie ʻo fakalaka maʻu mai ki he mita 10 ʻi ai ʻenau kolo ʻa Tonga Hai. Hapoʻi lelei e pulu, lele atu mo ia. Laka mai ki loto ki heʻenau hua fika 5. Siʻi tali atu faʻu lelei ai ʻa e ruck kae tautea e fakamaau ko e tali ʻolunga. Ko ia e fili ai he timi ʻa ko eni ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka ki he kolo. Fakapapau ia he timi ʻa ko eni ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka ki he kolo. Kae kehe, ko e fakamālō ia e kau sponsor. Kau sponsor ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Kau fiefia ke nau hanga ʻo fakapaʻanga. Fakamālō lahi kia Semisi Sika mai Five Stars Group of Companies and Finance. Ko e poupou ia ki he timi ʻa Liahona mo e ngaahi timi hono kātoa pē. Ko e talēniti ʻa e fānau. Unu atu e sekeni ʻa Tonga Hai, ʻakahi ʻalu atu māʻolunga ia hala. Unu mai ki he tafaʻaki fakahihifo ʻo e kolo. Tuʻutuʻuni he fakamaau ke nau foki mai. Tuʻutuʻuni he fakamaau ke fakafoki mai ke nau tolopu kamata mei he laine mita 22. Tolopu mai. Hapo lelei ia he sekeni. Tui lelei ia he, tali lelei pē ia he kapakau ko ia ʻa Tele. Tui foki lalo, fakamaʻu ʻenau ruck, laka mai ki loto ki heʻenau huka. Hangatonu atu ki he mita 10. Tui foki lalo. ʻIo, kei faʻu pē ai ʻenau ruck, tuku mai pulu ki mui. Toʻo ʻi heʻenau haafe, laka mai ki tuʻa ki heʻenau huka, hangatonu atu ki loto ki heʻenau kai, feinga ʻa Tele ke nau toʻo e pulu. Haʻu mai ki heʻenau sekeni, ʻikai ke ko ha lī lelei. ʻIkai ko ha paasi lelei ia. Kae toʻo e pulu ki muʻa mei hono nima. Fakafoki mai he fakamaau ke nau sikalamu. Sikalamu eni he mita ʻe 1 ki tuʻa ia mei he laine mita 10. Konga kelekele ʻa Tele, vahaʻa ia pea mo e laine mita 22. Pulu ʻa e Kolisi Tonga. Taniela Lehāpoto teu ke lī ʻa e pulu ko eni, faʻu ʻa e sikalamu, lī mai pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē ʻa e huka. Tuku mai ki mui. ʻIo. Tautea e fakamaau ia. ʻA e breakaway ko ia ʻa Tonga Hai. Kae kehe, ʻunu mai ʻa Kolisi Tonga. Sale Kolomalu. Kumi ʻa e kelekele, ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa. Haʻu ia ʻo ʻauti mai ki tuʻa ki he laine mita 10, konga kelekele ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga. Pulu ʻa Nāsili Palavi. Pulu eni ʻa Nāsili Palavi. Laine ʻauti nounou pē. Tolongi mai ia. Toʻo lelei pē ʻa e hua ko ia ʻa Tele. Laka atu heʻenau haafe ki loto. Fakamaʻu ai ʻi he laine mita 10, tuku mai ʻenau haafe ki heʻenau fika 18. Hangatonu atu pē ki loto kae feinga mai ke nau hanga ʻo kaihaʻasi e pulu. Laka mai ʻenau haafe, fiki he fesi, tuku mai ki heʻenau leʻo kolo. Laka mai ki heʻenau senitā ka ne fakamaʻu atu pē ki loto. Laka mai ai pulu ia ki tuʻa. Tuku mai ʻenau hafe ki heʻenau fesi kia Sale Kolomalu. Tuku mai ki heʻenau fika 16 kia Nāsili Pālavi, hangatonuʻi atu. Fakamaʻu ai ʻa e ʻuluaki. Toʻo mai pulu ki tuʻa. Laka atu ki he tafaʻaki fakahahake, hangatonuʻi atu heʻenau Sione Tali, hua fika 4. Kae tautea e fakamaau ia ʻa e Kolisi Tonga, ko e ʻikai ke tukuange e pulu. Tepi fakavave pē he senitā ko ia ʻa Tonga Hai. Ke ʻio aʻu mai ki he mita 10, te kolo ia tuku ai ki lalo. Kae tautea e fakamaau ʻa e Kolisi Tonga. ʻAkahi māʻolunga pē ia he fesi ʻa e ako māʻolunga ʻa Tonga ʻo ʻauti ʻi he mita 2 ki loto mei he laine mita 10, konga kelekele ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Kiʻi taʻofi ai ʻa e taimi. Ko e vaʻinga ko ia ʻoku lolotonga fai e tokanga ki he taha e kau vaʻinga ʻi he ako māʻolunga ʻa Tonga. Fakamālō lahi foki ki he kau ako tutuku, GPS ʻa Fangatogo. ʻO e taʻu 1974. Ko e kau poupou eni ki he ako māʻolunga ʻo Tonga. ʻOku nau lolotonga vaʻinga he lolotonga ni. Pehē foki e fakamālō lahi ki he fale ʻaisikilimi Suka Top Up ʻi Kapeta. Hala Matealona, hanga hake eni ki he ʻapiako ʻalu e Kolisi ko Kuini Sālote. Faingamālie pē pea ke afe hifo ʻo kumi haʻo foʻi ʻaisikilimi, kae mo e keke he kalasi kehekehe. Pehē foki ki he ngaahi fakaneifua ʻo e ʻaho. Fakamālō lahi foki heni kia Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia, pehē ki Nuʻusila mo Aotearoa. Poupou lahi eni ki he vaʻinga ko ia tau lahi ʻo e ʻaho ni, Kolisi Takuilau mo e Kolisi ʻApifoʻou. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko e vaʻinga ko eni, naʻe kamata ia he taʻu ko eni maliu atu, ʻa hono fakamanatua ʻa e ipu ʻa e puleako mālōlō, ko ʻene tatau mai he fonongaʻanga, ko e Kolisi Takuilau. Pea ko ʻena tauʻi eni, ko hai te ne maʻu ʻa e ipu. Hangē ko ia kuo fakahoko mai mei he kōmiti, ko e taʻu kuo ʻosi, naʻe mālohi ʻa ʻApifoʻou. Pea foaki ai pē ipu ia ko ia maʻa ʻApifoʻou. ʻA ia ko e tau ia ko ia, fakahoko pē ia ʻi he keimi ʻo e ʻaho ko ia. ʻA ia ko e ʻaho ni, fakahisitōlia ia e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Fakahisitōlia ko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ko e fakamahino ai, ʻe fakamahino ai ko hai te ne maʻu ʻa e vaʻinga ʻa e ipu ko ia Soane Paulo, kuo ne pekia, ka ko e puleako mālōlō ia Kolisi Takuilau. Kae kehe, fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau line out. Line out eni he laine mita 10. Mita 1 ki tuʻa mei he laine mita 10. Konga kelekele ʻa e Kolisi Tonga. Fili pē ʻa Tonga Hai ki heʻenau line out kakato. Line out fakahihifo. Lima e pulu ki loto, toʻo lelei fenau breakaway fika 6. Laku mai ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni. Laku mai ki heʻenau senitā ki tuʻa, laku fakalaka mai ki heʻenau kapakau. Kati ki loto. Lele hangatonu atu pē taliʻi ia, tuku ki lalo. Laki mai pulu ki mui. Hafe atu ʻenau leʻo kolo, tuku atu ki loto ki heʻenau taha ʻenau kau foueti. Taliʻi lelei pē ʻa Tele, tuku hifo ki lalo. Vaʻinga ko eni he vahaʻa mita 10 mo e halfway. Hangatonuʻi mai ki loto ki he foueti ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Tuku mai ki tuʻa. Hangatonu atu ʻenau mata tolu fika ʻuluaki. Tuki pē, tuki pē ki loto. Aʻu mai ki heʻenau hafe. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau konga ʻenau tautuʻa. Taliʻi lelei ia tuku mai ki lalo. ʻI he laine mita 10, feinga ʻa Tele ke nau kaihaʻasi e pulu ka ʻikai pē ke lava. Laku ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa. Tonga seti mai ʻenau tautuʻa ki mei tuʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Fakamaʻu pē ia tuku mai ki lalo. ʻAsi mai heʻenau breakaway ʻi loto he laine mita 10 ena. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa tuku. Fakatonuʻi atu ia he taha ʻenau kau foueti. Ka kuo ʻosi ifi atu foki e taimi ia pē mei tuʻa. Feinga ko eni ʻa Tonga Hai ke ʻai ha kiʻi faingamālie ke nau tahataha hake pē ʻenau poini. Fili ʻa e Tonga High School ke ʻakahi ki tuʻa ki he laine ʻauti. Nau laine ʻauti ai he laine mita ʻe 22 ʻa e Kolisi Tonga. Pulu ʻa e Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Nau fili ke nau laine ʻauti kakato. Tō lelei pē ʻenau fika ono. Faʻu ʻa e maul ke nau ngāue atu. ʻIkai ke ʻasi mai ʻenau hafe ʻanautolu mo e pulu ki mui. Laki mai ki tuʻa. ʻOsi seti atu ʻenau tautuʻa tafaʻaki fakahihifo. Lele takai ai ʻenau senitā kae ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie. Tuku ai, laki ai ki lalo, tuku ai ki lalo ʻi heʻenau tafaʻaki tuʻa kae toe paasi pē fakafoki mai pē ki heʻenau kapakau. Homo e pulu numelo 5, maʻu ia ʻe ʻAtele. Kei fakaʻatā pē he fakamaau. ʻAsi mai ʻa Kolisi Tonga ai pea mo e pulu, nau ʻohofi mai ki heʻenau mita ʻe 10. Fakamaʻu ai ʻa e laki. Tautea e fakamaau ʻa Tonga Hai. Tepi vave. Tepi vave e breakaway fika fitu ko ia ʻa ʻAtele. ʻUnu ai ki he mita ʻe 10. Fakafoki mai ki he mita ʻe 10. Fili ai ʻenau fesi ke nau tepi pea ʻakahi ai ki tuʻa. Pea mo e ʻosi ia ʻa e taimi. Kuo ikuna ʻa e Kolisi Tonga. Funga Mana Moʻui ʻi ʻAtele. Ko e 26 ki he 18. Tau kasete ia ʻaho ni, ko e tau mālie foki eni. Fepolepoleʻi ʻa e ongo kolisi ʻa e puleʻanga. Kolisi Tonga, pea mo e kapiteni ʻa e Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Tau mālie mo fakaholomamata, tau mamata ki ai tau kasete ʻa e ʻaho ni. Meʻa mo meʻa ki ai, naʻe ikuna e Kolisi Tonga ʻa e kakai ko e 26 ki he 18. Mālō atu, mālō ki he ongo puleako, kae ʻumaʻā e kau faiako, kae ʻumaʻā e fānau ako, mo e kau tauhi fānau. ʻI lolotonga ni ʻoku tau hanga atu, ʻamanaki ke tau mamata ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, hangē naʻe fakahohaʻa atu ʻanenai, ko e tau ko eni he vahaʻa e Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi Takuilau, ʻoku na vaʻingaʻi eni ʻa e ipu, ko e ipu ʻa e puleʻanga, ʻa e puleako mālōlō ʻo e Kolisi Takuilau, ka ko e kau mateaki ʻo e Maʻimoa ʻAkapulu ʻi he ngaahi ako ʻo Tonga, Stan Paulo. Vaʻingaʻi ia he ongo ʻapiako ko eni, naʻe kamata ʻi he taʻu kuo ʻosi, naʻe ikuna e Kolisi ʻApifoʻou, naʻa na toe fetaulaki pē ʻi he efiafi ni, ipu ko eni ʻe tauʻi fakataʻu ia. Fiefia ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ni, kau tauhi fānau, kau faiako e ngaahi ako, kae ʻumaʻā e fānau ako, mo e kau mamahiʻi ʻakapulu, mo e kau manako ʻakapulu. Talitali lelei kimoutolu ki he malaʻe hala ano, ʻamanaki ke fakahoko e tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, pea mo e Kolisi Takuilau. ʻOatu ai pē foki mo e fakamālō ki he Potungāue Moʻui. kapiteni pea mo e timi ʻa e Kolisi Foʻou, nau ʻi loto malaʻe. Kātaki e ongo tēniti, e ongo tafaʻaki ko eni e tēniti ʻoku fai ki ai e fakahohaʻa. Ko e ongo tēniti ko ia ʻoku ngāueʻaki ia ʻe he ongo timi vaʻinga. Faʻahi fakatonga, ʻe ʻi ai e timi ʻa e Kolisi Takuilau. Faʻahi fakatokelau, ʻoku ʻi ai e kiʻi tēniti ai, ʻosi teuteu ia maʻa e kau talifaki, mo e fānau vaʻinga ʻa e Kolisi Foʻou. Ke fānau. Pea mei he malaʻe sipoti Halaano. Pea mei Kolomotuʻa. ʻA e mahino, ʻe fiefia e ngaahi akoʻanga. Pea ʻikai ngata ai, malava pē ke mau Lava pē ke tau tala mo fakamatala leleiʻi ʻa e talēniti ʻo e fānau mo e fiefia e toenga e ngaahi ako. ʻO ʻikai ngata pē he ngaahi akoʻanga ko ia. Vakai atu ki he kau mamata sipoti, kau mamata ʻakapulu, kinautolu ʻoku nau teunga Tonga Hai, ʻoku nau fiefia he taimi ʻoku tataʻo ai e Kolisi Tonga. Nautolu ko ia ʻoku nau teunga Liahona, ʻoku nau fiefia he tataʻo ai e Kolisi Ako Māʻolunga Tonga. Mahino ko ia e felālāveʻi mo e fekauʻaki pē ʻo kinautolu ko eni. ʻA ia ʻo kinautolu ko eni ʻoku nau fakahoko e ngaahi feinga vaʻinga. ʻIa tonu mo hono tohitaʻu. ʻIa fakapapauʻi e meʻa kotoa ʻoku na pangapanga mālie, ʻia toki kamata e vaʻinga. Ko e kiʻi ngāue ko ia ʻoku lolotonga fakahoko ki he timi ʻa Takuilau he taimi ni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tau kei pukepuke ai e kiʻi faingamālie ko eni. Tā ko eni. Fakamālō atu ki he kau ʻōfisa, ngāue ʻoku fai. Timi eni ʻa e Kolisi Takuilau. Nau laka mai ke fakahoko e fakaʻapaʻapa ʻo e ʻaho. Fakamaau ʻi loto, ʻAtonaisa Latai Lakepa, ongo fakamaau laini, Kemipolo Tongotongo, pea kia Joe. Lava kakato mai ʻa e ongo timi ki loto, ki he loto malaʻe, fakahoko e fakaʻapaʻapa ʻi he houa ni kae kamata ʻetau ouau vaʻinga. Ko e tau lahi eni ʻo e ʻaho ni. Tau lahi eni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ʻe vaʻinga ai ʻa e timi ko ia ʻa Takuilau. Timi ko ia ʻa Takuilau. Pea pehē foki he Kolisi ʻApifoʻou. Fili ʻa Takuilau ke nau maluʻi ʻa e tafaʻaki fakahihifo ʻo e malaʻe. Pea ke nau vaʻinga mai pea mei he tafaʻaki fakahihifo. Ko e Kolisi ʻApifoʻou eni te nau maluʻi mai ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Tau mālie eni ko e vaʻinga eni ʻo e ipu ʻo Sitani Paulo. Ko hono fononga eni he taʻu hono ua ʻo e fakakaukau ko eni. ʻo ʻikai ke toe fai ha tournament kehe, kae fakahoko pē heʻena fengavaʻinga ʻa e kōmiti ʻa e ngaahi ako. Kae kehe, kick off mai ʻa Foʻou. ʻIkai ke toʻo lelei mai ha taha timi ʻa e Kolisi Takuilau. Kae homo e pulu ia mei he nima ʻo ʻenau fika valu. ʻI ai e tokotaha ʻoku taʻofi ai e vaʻinga. Ko e fika valu ko ia ʻa Takuilau. Fai ai e ngāue ki ai. Mahino pē ʻoku kae kehe. Faingamālie ko eni te u lava ke u lave atu ki he ngaahi hingoa. Ko e matatolu ko ia ʻa Foʻou fika ʻuluaki ko Paea Havili. Ko e huka ko Stephanie Kama. Matatolu fika tolu ko Tiseni ʻAfa. Hū ua. Fika fā ko Adrian Poʻoi, pea fika nima ko Saia Ika. Ko e fika ono, Soane Huhane. Breakaway fika fitu, Solomone Halaifonua. Fika valu ko Tevita Moʻunga. Ko e hafe ʻa e Kolisi Foʻou ki he ʻaho ni, ʻOkusitino ʻOtuafi. Fesi ko Tōta ʻOneʻone. Kapakau fika 11, Sosefo Poʻoi. Sekeni Petuliki Lātū. Senitā ko Piula Fakatava. Kapakau fika 14, Solomone Lātū. Leʻo kolo ki ai ʻa Visesio Tolu. Kau talifaki ko ia ʻa e Kolisi Foʻou. Falani fika 16 kia Talaulama, fika 17 Soane Vea, 18 Sofilisi Vaipulu, fika 19 ko Siu Fisipuna, 20 ʻUnaloto Kupu, 21 ko Ben Jeng, fika 22 ko Maʻake Afu, mo e fika 23 ko Lopeti Fatai. Ko e faiako Taholo ʻAnitoni. Kae kehe, foki mai ki heʻenau sikalamu, pulu eni ʻa e Kolisi Foʻou. Sikalamu ko eni ʻi he laine mita 22 ʻa e Kolisi Takuilau. Kae kehe. Lī e pulu ki loto, toʻo mai ʻenau hafe. ʻOkusitino ʻOtuafi, laku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi. Hū fakatokolahi mai ʻenau senitā, kolosi mai ki loto. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo, tuku atu ki heʻenau fesi ki tuʻa, laku atu ki tuʻa ki heʻenau sekeni. Tuku hifo ai ki lalo. Faʻu e ruck, tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti, ko ʻenau matatolu fika tolu ena. Fakamaʻu e pulu. Tuku mai ki lalo. Laku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, ʻova. Kae ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau fika. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe heʻenau kapakau fika 11. Kae fakafoki mai ʻe he fakamaau ia ki heʻenau tautea. Tautea eni ʻi he toe mita ʻe 10 ki he laine taʻotaʻo. Fili ʻa e Kolisi ʻa Foʻou ia ke nau ʻakahi ki he kolo. Naʻa ko e faingamālie eni ke fokotuʻu ai ha fuofua poini ʻi heʻetau papa tohi kai. Hangē kau ko e fesi. Fesi ʻa e Kolisi Foʻou. ʻOtoʻota ʻOneʻone. Fokotuʻu e pulu. Kau eni pea mo e matangi. ʻUnu mai. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga e pulu ʻo hū. Ko e fuofua poini eni kuo fokotuʻu ki heʻetau papa tohi kai. 3 ʻa Foʻou ki he 0 ʻa e Kolisi Takuilau. Kai ko e 3, kei hala kai pē Kolisi Takuilau. Fakafoki mai ke tolopu mei he vaʻinga mālie, Kolisi Takuilau, ʻakahi tolopu māʻolunga ʻalu atu ia ʻova he laine mate. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu eni feʻunga tonu mo e vaeuanga mālie ʻo e malaʻe, kae pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻOkusitino Tuafi. Fau ʻa e sikalamu. ʻI mai pulu ki loto, hukaʻi lelei pē ʻena huka. Takai mai nautolu ia ki he tafaʻaki faka-Hihifo. Fakatokolahi mai ʻenau leʻo koloa ai. Taliʻi lelei pē tuku ki lalo. ʻAsi mai pulu ki tuʻa pē mei he tafaʻaki ko eni ʻa ʻApifoʻou pē. Tuku mai heʻenau fika ono, laku atu ki loto. Ki heʻenau matatolu, hangatonu atu ai pē ia ki loto. Kei lele pē ʻenau matatolu fika ʻuluaki, offload atu e pulu ki tuʻa. Ki he taha ʻenau kau tautuʻa, faʻu ai ʻa Rocky, tuku ki lalo e pulu. Toe tuʻu hake pē ʻo ne toʻo. Nau tekeʻi atu ai pē. Kae maʻu heʻenau hafe ʻo tuku mai ki tuʻa ki heʻenau fika ono. ʻO ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia ʻa e laine tataʻo ʻo tataʻo. Vaʻu ai fika valu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, fuofua tataʻo ia. Laine tataʻo. Ka ke kai ʻo valu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. Teʻeki ke lau ki ai ʻaka. ʻOtoʻota ʻOneʻone. Toe tānaki atu ʻa e poini ki heʻetau papa toe kai. ʻUnu atu ʻakahi, ʻalu atu māʻolunga, hū. ʻUnu hake ʻa e kai, 10 ki he 0. 10 ʻa ʻApifoʻou ki he 0 ʻa e Kolisi Takuilau. Lelei mo e ʻaka fakahū. ʻE kai ʻo 10. Toe ʻosi pē eni ʻa e ngaahi lau miniti. Fakaafeafe pē ki he miniti ʻe 7 ʻa e miniti kamata. Fakafoki mai ki he tolopu kamata. Tolopu atu ia he senitā ko ia Takuilau. Hapoʻi lelei mai pē ia heʻenau fesi ʻa ʻApifoʻou, ʻakahi māʻolunga mai ki tuʻa ʻo ʻauti. ʻAuti eni he laine ʻauti fakahahake. ʻAkahi mai ia ʻe ʻOtoʻota ʻOneʻone. ʻO ʻauti he laine ʻauti faka-Hihifo, kātaki. Feʻunga tonu eni mo e laine mita 10 ʻi he konga kelekele ko ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa Takuilau. Lī e pulu ki loto, toʻo lelei foki ʻenau ua. Lī atu ki heʻenau fesi ka ke ne maʻu lelei. Kae tuʻutuʻuni he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Homo e pulu ia mei he nima ko ia e fesi ʻa Takuilau. ʻIkai ko ha lī lelei. Ka ke naʻe kiʻi ʻalu atu ʻolunga pē ʻa e paasi ia. ʻO ʻikai ke maʻu lelei ai he fesi. ʻIkai ke. Pulu ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻOkusitino Tuafi. Hafe ia ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. Teuteu ke lī ki loto pulu, hukaʻi lelei mai ia, tuku mai ki he vaʻe ʻenau fika valu. Kei lue atu pē mo ia kae toʻo mai pulu ia. Feinga ʻa e hafe ke ne toʻo e pulu. Kae homo ia mei hono nima. Ka ke fakahafe mai noa ki ai fika valu. Pea mo e hafe, ʻa ia Tēvita Moʻunga pea mo ʻOkusitino Tuafi. Ka nau kamata teke nautolu ke nau lue mo e pulu kuo toʻo, feinga e hafe ke ne toʻo. ʻO ʻikai ke ne maʻu lelei kae homo ia. Pulu mei ai ka nau sikalamu. Tautea e fakamaau ko e ʻalu hifo e matatolu ia ʻa Takuilau. ʻIkai ke maʻu e mita 10, tepu fakavave ʻa ʻApifoʻou. Nau ʻunu mai ʻo aʻu mai ki he vaeua anga mālie ʻo e mita 10 mo e mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Takuilau. Fili e Kolisi ʻApifoʻou ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi ki tuʻa ʻi he laine ʻauti. Laine ʻauti eni he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Vahaʻa mo e laine tataʻo ʻa e Kolisi Takuilau. Pulu ʻa ʻApifoʻou, Stephanie Kama. Tolongi māʻolunga atu e pulu ki loto. Puna hake ʻenau hū ʻa Saiaika, fika 5. Nau faʻu e maul. Nau fakaʻuli lelei atu he hafe. Nau lue atu. Nau ʻalu atu ki he mita ʻe 5. Kei lue pē ʻa e maul. ʻAlu atu ki he mita ʻe 5, mita ʻe 4. Kei ngāue pē ʻa e maul. Tokoto hifo ai pē ia ki he laine tataʻo. ʻIkai ke aʻu. Ka toki toʻo he hafe ʻo ofi atu. ʻIkai ke aʻu. Toe ʻe tautea e fakamaau ia. Fakamolemole, ko e tataʻo. Ofi atu heʻenau hafe ʻo tataʻo. Try hono ua ia Kolisi ʻApifoʻou. Fakahoko pē ia ʻe he fika 8. Ko ʻenau drive lelei ʻenau maul mei he laine ʻauti. Mahino e ngāue lelei ʻaki heʻenau timi ʻenau fōueti. ʻUnu hake eni ʻo 15. 15 ki he 0, tokelau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻOtaʻota ʻoneʻone. Holomui mai, ʻaunu atu, ʻakahi, ʻikai ke ha ʻaka lelei. Kei tuʻumaʻu e kai, ko e 15 ki he 0. Nau foki mai ʻo tolopu atu. Kamata mei he vaʻinga male, hapoʻi lelei mai ia ʻe he hū ko ia ʻa ʻApifoʻou, paasi atu ki heʻenau fesi. Saiti mai ki tuʻa ka ne toe lakuʻi mai ki heʻenau konga ʻenau tautoʻa, tēkolo mai pē ki tuʻa. Ki he laine ʻauti, ʻo ʻauti. Pulu eni ʻa e Kolisi Takuilau. Pulu ʻa Takuilau. Fakatokangaʻi foki meʻa mai ʻa e fakafofonga Tongatapu 9, ka ko e tangataʻeiki minisitā, ka ko e ngāueʻanga lalahi. Honourable 17 Taumoʻua. Poupou foki eni ki he taha ʻene kau kolisi tutuku, Kolisi Takuilau. Mo e taha ia kau poupou ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. Kae kehe, laku mai pulu ia maʻu he timi ko eni ʻa Takuilau. Tuku atu ki heʻenau senitā, ne ʻakahi fakatō atu ki tuʻa. Nau tuli foki kae maʻu lelei mai he kapakau ko ia ʻa Kolisi ʻApifoʻou. Kae pehē he fakamaau naʻe paasi ki muʻa. Ko e sikalamu ko eni, pulu ʻa Takuilau. Pulu ko eni ko e pulu ʻa Takuilau sikalamu ko eni. Ko e paasi muʻa e timi ʻa Kolisi ʻApifoʻou. ʻI he veʻe laine mita 10, konga kelekele ʻApifoʻou. Fao sikalamu ka tautea ʻe he fakamaau, toe tautea mei he fakamaau ʻosi ʻa e mita 3 tatau. Laku mai ʻApifoʻou, tuku mai ki tuʻa. Takai mai ʻenau hafe, tuku mai ki tuʻa. Laku tali ia tuku hifo ki lalo ki heʻenau mita 10. Faʻu e ruck. Laku atu ʻenau hafe ki he konga ʻenau tau fōueti, nau ʻosi tali lelei mai loto he vaʻinga mālie e malaʻe. Tuku hifo ai ki heʻenau fesi, ʻo ne takai atu ki tuʻa, laku atu ki heʻenau sekeni. Toʻo lelei hifo ia heʻenau kapakau. Fakamolemole, heʻenau breakaway fika 7. Ne toe fakafoki mai e vaʻinga, nau aʻu atu eni ki he laine mita 22 ʻa e Kolisi Takuilau. Fakamaʻu ai e ruck. Tonu fakafoki mai pulu ia ki tuʻa ki heʻenau tautuʻa, tuku mai ki heʻenau fesi, ʻomai ki heʻenau senitā. ʻAsi fakatokolahi atu ʻenau leʻo kolo ka ne paasi mai ia, ʻikai ke maʻu lelei ia ʻe he kapakau ʻa Takuilau. Kae taʻofi ai ʻe he fakamaau ʻa e vaʻinga. Mahino pē ko e vaʻinga foki ko eni ko e fetuʻatuʻani lelei eni pea kuo nau ʻosi fuʻu maheni lelei ʻi he anga ʻenau tuʻu ʻi honau funga vaka ʻo e lotu, pea pehē ki he ngaahi feohi fakaako, ʻoku hangē pē ʻa Takuilau ko ha tehina ia ki ʻApifoʻou. Kae kehe, tautea ʻa e timi ʻa Takuilau ko e tali māʻolunga. ʻOku tuku mai ai e sikeni ʻa Takuilau ki tuʻa ʻi ha miniti ʻe 8. Kae kehe, fili ʻa ʻApifoʻou ke nau ʻakahi ki tuʻa. ʻAkahi mai ia ʻe heʻenau fesi. ʻAkahi mai he fesi ʻa ʻApifoʻou, tangata ʻoneʻone ʻo ʻauti ʻi he laine mita 22. Tolongi atu ia heʻenau huka, toʻo lelei heʻenau hua, lako atu heʻenau fesi, fakamaʻu mai heʻenau sekeni ki loto. Tuku atu heʻenau breakaway fika 7 kuo ʻosi tali mai ia ʻi loto ʻi he tafaʻaki fakahahake ʻo e malaʻe. Kae tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia naʻe nau vaʻinga hafu-saite kinautolu. Fili ʻe Takuilau ke nau ʻakahi ki tuʻa ki he konga kelekele fakahahake. ʻAka māʻolunga eni kae kehe ʻauti. Hapoʻi mai ia ʻe he hafe ko ia ʻa ʻApifoʻou, tuku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Nau ʻalu atu ki he mita 22 ko ia ʻa Takuilau. Fakafoki mai ki loto ki he toenga ʻenau fōueti, nau ʻasi atu ʻi loto ko e ongo matatolu ʻenau na. Hangatonu, feʻunga tonu atu ena pea mo e laine, pea mo e loto kolo, ʻo ne laku fakalaka mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau. ʻO ne tataʻo ia ʻi he laine mita ʻe 5. Teʻeki ke aʻu lelei ia ki he laine tataʻo. Ka naʻe ʻosi faingamālie pē ia ke tataʻo. Kae kehe, maʻu he pulu ia ʻe Takuilau faingamālie. Lako atu ki loto ki heʻenau breakaway fika 6, hangatonuʻi mai. Tui foki lalo kae toʻo he ʻotoʻota ia ʻa e pulu. Hangatonu atu ai pē ʻa e fesi ʻa ʻApifoʻou ki he veʻe kolo fakahihifo ʻo tataʻo. Taha foki eni e ngaahi tataʻo mālie. ʻA e ʻuluaki tataʻo ko eni kapakau fika 11 ko ia ʻa ʻApifoʻou. 20 e Kolisi ʻApifoʻou, Teikelau pē ʻaka ko eni. ʻA Sosefo Poʻoui, naʻa ne fakatokangaʻi pē ʻe ia ʻa e mita 5 pea ne fakakaukau ko e laine tataʻo ia. Kae kehe, kuo toe aʻu ʻa e ʻotoʻota ia ki he laine tataʻo, fokotuʻu ai pē mo e pulu ke ne ʻakahi, ʻaka fakahū ko eni, ʻakahi atu ia ʻalu hū. ʻUnu hake ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou ʻo Ola lelei ʻaka ko ia. 22. ʻAki kai ʻo 22. 22 e Kolisi ʻApifoʻou. Teʻeki ai ha kai ʻa e Kolisi Takuilau. Fakafoki mai ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe ke fakahoko ʻa e kamata foʻou mei ai ʻa e vaʻinga. Kae kehe, tolopu atu. Tolopu māʻolunga atu ʻenau senitā. Tailulu, hapoʻi lelei mai ia he sekeni ʻa ʻApifoʻou. Faʻu ai ʻa e ʻuluaki lalo ʻi he veʻe mita ʻe 22 kae tautea e fakamaau ʻa ʻApifoʻou. ʻIkai ke tukuange ʻa e pulu. Fili ʻa Takuilau ke nau fokotuʻu ha poini ʻi heʻetau papa tohi kai. Fakamālō lahi foki kia Siaosi Vakaahi, fāmili Vakaahi ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila, mo e poupou lahi ki Takuilau. Ko e ʻAka ko eni mei he mita ʻe 2 ki loto mei he laine mita 22, vahaʻa pea mo e laine mita 10, konga kelekele ʻa Foʻou. Fakahoko ʻe he senitā e ʻaka ko eni, ʻunu atu. ʻAkahi, ʻalu māʻolunga e pulu ʻo hala. Fakafoki mai ʻa Vaʻinga ke tolopu kamata pē mei he laine mita 22, konga kelekele ʻa Foʻou. Tolopu mai ʻo ʻotoʻota. ʻIkai ke hapo lelei ia ha taha kae tuku taufetuli atu ke taliʻi lelei ia he kapakau ko ia ʻa Foʻou. Tuʻu hifo pē Takuilau e pulu ki lau pea na ʻakahi mai ki mui. ʻOsi tali lelei atu ai e hafe ia ʻa Foʻou. ʻAukusitino ʻOtuafi. Lele pē pea ne lakuʻi mai ki tuʻa ki heʻenau mata tolu fika ʻuluaki. ʻIkai ke maʻu lelei kae homo e pulu mei hono nima. Faingamālie ko eni ʻoange he fakamaau maʻa Takuilau. Faʻu e ruck, toʻo atu ʻenau taha ʻenau kau fōueti ʻo hangatonuʻi atu, kae homo e pulu pē mei hono nima. Ka ko e ʻuluaki faingamālie ʻi he maumau lao, ʻoange maʻa Takuilau. Sikalamu eni he laine mita 10. Mita ʻe 16 ki tuʻa mei he laine ʻauti fakahihifo. Pulu ʻa Takuilau. Ne pulu ki loto, hukaʻi lelei mai, tuku mai ki mui ki he vaʻe ʻenau fika valu, lako atu ʻenau fesi ki he hafe. ʻAkahi ia kae touchdown lelei pea toʻo ia he sekeni ʻa Foʻou. Lele atu mo ia fakamaʻu kae tautea e fakamaau. Ko e kiʻi māʻolunga e tali tangata ko ē naʻe fakahoko ʻe he timi ʻa Takuilau. Ko e ʻēlia tatau pē eni naʻe fakahoko mei ai ʻa e ʻuluaki ʻaka fakahū ʻanenai, fuofua kai ia mo e fuofua poini. ʻI he mita ʻe 22, mita ʻe 5 ki tuʻa mei he tafaʻaki kolo fakahahake. ʻOtoʻota ʻoneʻone. Fokotuʻu e pulu, toe tānaki mai e poini ki heʻetau papa tohi kai. Holomui atu. ʻUnu mai. ʻAkahi. ʻAlu atu pē ʻo lolo lalo atu ʻo hū. Ola lelei ʻaka ko ia. ʻAlu hake kai e Kolisi Tapu Foʻou. 25. Tolopu kamata mai. Senitā ʻa Takuilau. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu ki mui, hapoʻi atu mai ia he hafe ʻa Foʻou. Tuku atu pē ki he ʻotoʻota ki heʻenau fesi. ʻAkahi māʻolunga mai, haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. ʻAuti lelei mai ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Pulu ʻa Takuilau. Fili pē ʻa Takuilau ki heʻenau laine ʻauti. Nounou. Tolongi atu, toʻo lelei hifo ia he hū ʻa fika nima ʻa Takuilau. Ia ki loto ʻosi tali mai konga ʻenau fōueti mei ai. Tukiʻi mai loto. Ulakiʻi mai pulu tuku atu ki mui ki heʻenau kau fōueti. Mata tolu fika ʻuluaki. Taliʻi lelei pē ʻa Foʻou tuku ki lalo. Ofi mai mita ʻe 1 pea aʻu ki he vaeuaʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tuku atu heʻenau hafe ki tuʻa. Heʻenau fesi lakuʻi fakalaka atu ki. Maʻu lelei pē heʻenau senitā. Kae taliʻi lelei ia tuku ki lalo. Nau ofi mai ki he mita 10, konga kelekele eni ʻa Foʻou. Tuku mai ki heʻenau kau fōueti, nau tukiʻi atu aʻu ki he mita ʻe 10, fakamaʻu ai, ʻuluaki mai pulu ki tuʻa, tuku mai ki heʻenau Breakaway. Fika 7. Fakamaʻu ai ki lalo. ʻAsi mai pulu. Ki tuʻa, lako mai ki he Naufesi. Tuku mai he Naufesi. ʻIo, kiʻi kakalo mai Naufesi kae maʻu lelei ia ʻe he breakaway ko ia ʻa Foʻou, tuku hifo ai ki lalo. Lako mai ki heʻenau mata tolu fika ʻuluaki. ʻOfi atu. Kae feinga ʻOtoʻota ke ne toʻo e pulu. ʻIo. Tepi fakavavevave pē ʻa Foʻou. Lako mai ki tuʻa ki heʻenau hafe. Kakalo atu ki loto. Aʻu mai ki he fakalaka mai he mita 10. Kae fusi mai ai pē ki tuʻa ʻe he tēkolo ʻo ʻauti. ʻAuti eni ʻi he vahaʻa laine mita 10. Pea mo e mita 22 timi ko e kelekele ʻa Takuilau, pulu ʻa Takuilau. Talongi atu he huka Foʻou ʻa Takuilau, faʻu e maul. Nau ngāue mai, aʻu mai, ofi mai mita 2 pea aʻu ki he mita ʻe 10, nau konga kelekele. Tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei ia heʻenau kae toʻo ia kae ʻasi mai he timi ʻa Foʻou, ʻOtoʻota. Ko ʻene aʻu atu, nau hangatonu atu ai pē kinautolu ia ki he loto kolo. Breakaway vaʻinga mālie eni, Solomone Halaifonua. ʻEne teka holo he tuʻa e kau tautea. Toe aʻu e Kolisi Foʻou ki he laine tataʻo. Hala ke kai ʻo 3-0. 3-0 teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. ʻUnu atu ai pē ia Solomone Halaifonua ia ʻo tataʻo ʻi he loto kolo. ʻUnu hake kai ʻo 3-0, teʻeki ke lau ki ai e ʻaka fakahū. ʻOtoʻota ʻOneʻone. Fakahoko ai e ʻaka ko eni. Pea mo e toe tānaki atu ha poini ki he papa tohi kai. ʻAkahi ia ʻalu atu māʻolunga hū. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku fai ki ai e tokanga ke taʻofi ai e vaʻinga ia lolotonga ni ʻe he fakamaau. ʻI he taimi tatau pē ko e fakamālōʻia ʻetau kau sponsors ʻi he lolotonga ni. Fakamālō lahi foki eni ki he kinautolu kuo nau loto fiemālie ke fakamafola atu ʻa e takai hono tolu, feʻauhi ʻakapulu eni ʻa e ngaahi kolisi ki he taʻu 2024. Mei he malaʻe sipoti Hala Ano, mei Kolomotuʻa. Fakamālō lahi foki ki he kau sponsors, kia Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻa ʻAositelēlia. Pea mo Nuʻusila foki, pehē ki he poupou lahi ki he timi ko ia ʻa Takuilau. Fakamālō kia Semi Sika mo e Five Stars Group of Companies Finance, ko e poupou ki he ako māʻolunga Liahona. Pea mo e kotoa e ngaahi timi ʻakapulu e ngaahi ako. Fakamālō foki kau ako tutuku ko GPS Fakatongo, ʻetau 1974. Poupou ki he ako māʻolunga ia ʻo Tonga. Pea fakamālō ki he fale ʻaisikilimi Suka Top Up ʻi Kapeta ʻi he tokoni ki he ngaahi akoʻanga. Mautolu eni ʻoku mau hanga atu ki he ʻapiako ʻalu ʻi Hala Matea Lona ʻi Kapeta. Fiemaʻu haʻo fakamokomoko, fakaneifua, afe mai ʻi he Suka Top Up. Kae kehe, ngali faingamālie pē, tokotaha ko eni naʻe fai ki ai e vakai ʻa e kolosi kula. Fakafoki mai fakamaau ke nau kamata foʻou pē mei he ʻauʻanga mālie ʻo e malaʻe. Tolopu mai ʻenau senitā. ʻIkai ke maʻu lelei ia ʻe ʻOtoʻota ʻa e pulu kae tau e pulu hono nima mafua ʻi ki mui. Pehē fakamaau, mafua pē ki mui. ʻUnu mai ʻenau fika valu. Fika valu ko ia ʻa Foʻou, lele mai ʻo toki taliʻi ʻo tō ki lalo ʻi he fakalaka mai mita ʻi he halfway. Tuku mai ki tuʻa kia ʻOtoʻota ʻikai ke ne maʻu lelei kae pehē fakamaau. Pehē fakamaau naʻe knock on ʻa e fesi ʻOtoʻota ʻOneʻone. Kae kehe, ʻunu mai eni ko e pulu ia ʻa Takuilau. Nau hafe, Mateo ʻAsa. Tautea he fakamaau e timi ʻa Foʻou. Tepi ai ʻa e fika ʻuluaki ia. Hangatonu ia atu. Tali ia tuku ki lalo. Fakalaka atu he mita ʻe 10. Faʻu ai ʻa e ruck, laka mai nau hafe ki heʻenau fesi. Tuku mai ki heʻenau sekeni. Homo e pulu mei hono nima. Homo e pulu mei he nima ia ʻo e sekeni ʻa Takuilau. ʻAsaeli Hafoka. Fakafoki mai he fakamaau ki heʻenau sikalamu. Sikalamu ko eni he vahaʻa mita ʻe 10 pea mo e halfway. Mita ʻe 1 ki loto ʻi he mita ʻe 10, ka ko e vahaʻa mo e halfway. Konga kelekele ʻa Foʻou. Ko e line out eni. Fakamolemole, ko e sikalamu eni, ko e pulu ʻa Foʻou. ʻOkusitino ʻOtuafi, teuteu ke lī e pulu ko eni ki loto. Faʻu ʻa e sikalamu, lī mai ʻe ʻOkusitino ki loto e pulu. Pukaʻi mai ʻo lī atu ki muʻa ki heʻenau fesi, ne ʻakahi māʻolunga mai ia. Tō pē ʻi loto, ʻo toki mafua mai ai ʻo ʻauti, ʻaka lelei eni. ʻAuti ko eni he mita ʻe 3 ki loto mei he laine mita ʻe 22. Vahaʻa mo e mita ʻe 10, konga kelekele ʻa Takuilau. ʻAka lelei eni e fakahoko ʻe ʻOtoʻota ʻOneʻone. Kae kehe. Pulu ʻa Takuilau. Nau huka. Viliami Malani. Tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau timi ʻa Foʻou. Faingamālie ai pea maʻa Takuilau ke nau ʻakahi e pulu ki tuʻa. Tuʻutuʻuni e fakamaau ke nau sikalamu. Fanongo mai pē ki he longolongoaʻa ko eni, ko e konga pē eni fānau ako mei he Kolisi ʻApifoʻou, nau laka mai. Kae kehe, sikalamu ʻi he mita ʻe 10, konga kelekele ʻa Takuilau. Pulu ʻa ʻOkusitino ʻOtuafi, lī e pulu ki loto, hukaʻi mai, lako atu kia ʻOtoʻota. Kiʻi tami pē ʻa ʻOtoʻota ki loto kae afe, ki tuʻa kae afe mai ki loto. Tali ia homo e pulu mei hono nima. Lī atu ia kae ke maʻu lelei. Fakafoki mai e fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa Takuilau. Sikalamu ko eni he mita 2 ki tuʻa mei he laine mita 10, konga kelekele ʻa Takuilau, vahaʻa pea mo e laine mita ʻe 22. ʻI ai pē mo e fakamanatu atu, ko ia ko ʻetau ngaahi vaʻinga ko eni ʻe hokohoko atu pē ia. ʻE hokohoko atu pē ia ʻi he ngaahi Falaite kotoa. Ko Kuo ʻosi maau lelei e Kōmiti Sipoti e ngaahi kolisi ke nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu e ngaahi draw ki he ngaahi ʻaho. Ka ʻi he taimi tatau pē, feinga pē ʻetau Broadcom FM 87.5 ke fakakakato atu. Pea ʻikai ngata ai, mou toe kau mai, pea mou toe kau ʻi he sponsor e ngaahi feinga vaʻinga ni. Fakamālō lahi atu kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fakahoko e ngaahi fatongia ko eni. Kae kehe, ka foki mai e fakamaau ke nau sikalamu. Pulu ʻa Takuilau. Meimei maʻu e vaoʻanga mālie ʻo e malaʻe ki he loto kolo. Lī e pulu ki loto. Hafe hukaʻi mai ki mui kae tautea e fakamaau ʻa e fōueti ko ia Foʻou ke nau hanga ʻo vilo. Nau hanga ʻo vilohi ʻa e sikalamu. Fakafoki mai e fakamaau ki he Tohi Tepu Foʻou. Tepi ʻenau mata tolu fika ʻuluaki. Hangatonuʻi mai ki he timi ko ia Foʻou. Tali ia tuku ki lalo. Kae toe puke ai ʻe he mata tolu ia. Kae kehe, tepi fakavave pē ʻa Foʻou, nau ʻohofi atu, hangatonuʻi atu e fōueti ko ia Pick and Go, fōueti ko ia ʻa Foʻou. Fakamaʻu, kae tautea e fakamaau, kae nau hanga fakafaingamālieʻi. Tepi fakavave ʻa Foʻou. Feinga e fakamaau ke ne hanga fakamāopoopo ʻa e vaʻinga ʻi hano taʻofi ʻa e taimi. Kae kehe, hoko atu e vaʻinga ia. ʻOsi tuʻu tepi pē ʻa e hafe ia ʻa Foʻou. ʻAukusitino Toafa tepi, lako mai ki he konga ʻene fōueti. Ko ʻenau mata tolu fika ʻuluaki. Hū, hangatonu atu, fehangatonu eni pea mo e loto kolo. Aʻu ki he mita 10, tuku hifo ki lalo. ʻUluaki mai pulu ki tuʻa, lī mai ki heʻenau fika valu. Hangatonu atu pē ʻenau fika valu. Ki he ofi atu e mita ʻe 1 pē aʻu ki he laini tataʻo. ʻUluaki mai pulu tuku mai ki heʻenau fesi. Nounouʻi mai ki heʻenau mata tolu fika 17 ko e talifaki ia. ʻO ne tokoto atu ai pē he laine tataʻo, Soane Vea. ʻOfa atu ai pē ia ʻe Soane Vea ʻo tataʻo. ʻAlu hake e kai he taimi ni, 37. Teʻeki ke lau ki ai e ʻaka ko eni. Aʻu ai ʻa Soane Vea ia ki he laini tataʻo. Ka ko e mata tolu talifaki ia. Feinga ai pē ʻa ʻOtoʻota ʻOneʻone ke ne fakapapauʻi ʻa e kai, fanga kiʻi kai faingofua ko eni ke tānaki atu ki he tēpile ʻo e poini. ʻAkahi. ʻAlu atu ʻikai ke ola lelei. Kae kehe, fakafoki mai eni ki he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Vaʻinga mālie ʻo e malaʻe ki he ʻaka kamata. Kuo ofi ʻaupito e taimi ia ki he fakaʻosinga ʻo e tolopu mai ʻa Takuilau. Maʻu lelei atu ia he timi ʻa Foʻou. ʻAkahi mai ka ke ʻauti, kae lele atu e senitā ʻa Takuilau, saite lako atu ki tuʻa ke tafaʻaki fakahihifo. Kuo ʻosi ifi atu e taimi mei tuʻa. Fakamaʻu ai, puke tuʻu ai he timi ʻa Foʻou. Kae tuku hifo ki lalo. ʻUluaki mai pulu ki mui. Tuku mai ki tuʻa ki heʻenau kau mata tolu, homo e pulu mei he nima. ʻUnu mai ʻa e ongo timi. Ko e kai kuo 37 ki he 0. Matafi ʻa e Tonga, he mataele ʻo e langi, kae tui ange ʻa hoto sisi fungani, naʻe toliʻaki mei ʻapi ko ʻUtuʻone, hala tuku Tonga ē, taulanga Sālote. Mahino pē ʻoku kiʻi tauafu hifo e kiʻi vai he lolotonga ni. Matafi ʻa e Tonga, he mataele ʻo e langi, kae tui ange ʻa hoto sisi fungani, naʻe toliʻaki mei ʻapi ko ʻUtuʻone, hala tuku Tonga ē, taulanga. Kei fakamālōʻia ai pē foki e kau sponsors kuo nau fiemālie ke nau fakapaʻanga he fakamafola fakahangatonu ʻo e ʻaho ni. Talu pē mei he tau fika ʻuluaki, fepaki ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona pea mo e Kolisi Lavengamālie. Hoko mai ki he tau kasete, ki he fepaki ʻa e Founga Mana Moʻui pea mei ʻAtele mo e Kolisi Tonga, pehē foki ki he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ko e tau lahi eni, ko e Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi Takuilau. ʻOku ʻi ai e fakamālō lahi, koeʻuhi ko e takai eni hono tolu ʻo e feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ki he taʻu 2024. Tau kau fakataha ʻi he malaʻe Halano mei Kolomotuʻa. Fakamālō lahi ki he kau sponsors, kia Siaosi Vakaahi mo e fāmili Vakaahi ʻi ʻAositelēlia mo Nuʻusila. ʻI ʻAositelēlia mo Nuʻusila, kuo nau fiemālie ke nau foaki mai ha ngaahi meʻaʻofa, koeʻuhi ko e fakamafola ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Ko e poupou eni ki he timi ʻa Takuilau. Fakamālō ai pē kia Sēmisi Sika mo e Five Stars Group of Companies and Finance. Ko e poupou ki he timi ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Pea pehē foki ki he toenga pē ʻa e ngaahi timi ʻakapulu ʻa e ngaahi kolisi. Fakamālō ki he kau ako tutuku ʻo GPS Fangatoongo, tau 1974. Mo e poupou ki he Tonga High School, ʻi he vaʻinga mālie naʻa nau fakahoko pea mo e Kolisi Tonga. Fakamālō foki he fale ice cream ʻi Suka Top Up. ʻA e Suka Top Up. ʻI Kapeta ʻi Kolomotuʻa, Hala Matealona eni, feʻunga tonu hake eni pea mo e ʻapiako ʻAlu. ʻApiako ʻAlu ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻIo, ko e ngaahi fakaneifua fakamokomoko ʻo e ʻaho. ʻAisikilimi, mo e ngaahi inu ʻi he kalasi kehekehe. Ko e ngaahi timi senior under 18, ko e ki lalo ʻi he taʻu 18 eni, nau fakahoko e ngaahi feinga vaʻinga ko eni. ʻA ia ko e vaʻinga ko ia ʻi he ngaahi ʻaho. ʻo e ʻaho ni, naʻe fakahoko foki ʻa e vaʻinga ia ko eni ʻi ʻAtele. ʻI ʻAtele ia ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi feinga vaʻinga tatau pē. Naʻe vaʻinga ai ʻa Toloa, pea mo Tupou High School. Ko e toenga ngaahi timi ko ia naʻe vaʻinga ʻi ʻAtele, fika ʻuluaki, ko e under 17, ʻa ia ko e taʻu 17 ia ki lalo, ʻApifoʻou ia pea mo Tonga High School. Ko Toloa pea mo Mahino ʻaupito pē e tuʻu ʻa e kai he lolotonga ni, ko e 37 ki he 0. 37 ʻApifoʻou ki he 0 e Kolisi Takuilau. Hangē ko ia ʻoku toutou fakaongo atu pea mei he kōmiti ʻakapulu ʻa e ngaahi kolisi. Ko e vaʻinga ko eni, naʻe fili pē ia ʻe Takuilau pea mo ʻApifoʻou ko fē pē taimi te nau fakahoko ai ʻa e vaʻinga ko eni ʻi he draw, anga maheni pē ia ʻa e kōmiti ʻakapulu, pea lau ai pē ia ko ʻena tauʻi ia ʻa e ipu ʻa Stan Paulo. Ko ʻene tatau mai he fonongaʻanga ka ko e puleako mālōlō ia ʻo e Kolisi Takuilau. Ifi ʻa e fakamaau. Ko e miniti ʻe 35 fakaʻosi eni ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ʻoku veipā ai ʻa e Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Kolisi Takuilau. Teuteu atu eni ki he konga hono ua e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻE vahaʻa e Kolisi Takuilau kae ʻumaʻā e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e feʻauhi foki ʻa e ongo ako ko eni ʻoku ʻi ai pē hona pale, hona ipu. Fai ai ʻena feʻauhi he taʻu kotoa pē. Maluʻi mai ʻe he ʻOku lolotonga taki ai e Kolisi ʻApifoʻou, ko e 3-7. Timi ʻApifoʻou ʻa e tafaʻaki faka-Tonga ki he tafaʻaki ki he gym. ʻI he tuʻu ko eni he malaʻe he sipoti Haʻalano. ʻA e vaʻinga mai ʻa e timi ʻa Takuilau mei he tafaʻaki fakatokelau, ko e tafaʻaki ki he Siʻikaiola Motors. Mālō mo kei poupou mai ki heʻetau maʻimoa. ʻOatu mo e fakamālō lahi foki eni ki he Polisi Tonga. Mālō mo kei pukepuke melino, tauhi mo e maau ʻetau fānau, ʻe lava ʻetau ngaahi feʻauhi. Fika 16 Takuilau, kātaki. Fika 16 Takuilau. ʻE hili ai pē foki ʻa e vaʻinga ko eni, foaki ai pē pea mo e ipu ʻa Stanley Paulo. Ko e ipu eni ʻoku lolotonga tuku ʻi muʻa ʻi he tēpile. ʻA ia ko e taumuʻa ia e vaʻinga ʻo e ʻaho ni mo e tau lahi. Teuteu ke kick off ʻa e timi ʻa Takuilau. Mālō e poupou ki heʻetau fānau. Teke ʻenau ngaahi talēniti. ʻAkahi mai Takuilau. ʻIkai ke hala ki ha taha kae tō pē ia mafua mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻIo, naʻe ala ki ai e kapakau ia ʻa Foʻou. Ko e pulu ʻa e. Tau fiefia foki he efiafi ni, tau kau fakataha mo e Minisitā ʻa e Ngāue Lalahi ʻa Tonga. ʻIo, pulu ʻa e haafe. Fakafoki mai ke fakamaau ke nau sikalamu. Mateo ʻAsa, haafe eni ʻa Takuilau. Faʻu e sikalamu. Tautea e fakamaau ko e ʻikai ke sikuea lelei e hui ʻenau matatolu. Kae tepi vave mai ʻa Foʻou, toe fakafoki mai he fakamaau ke nau tautea. Tautea eni he laine mita ʻe 22. Konga kelekele ʻa Foʻou. ʻAkahi mai ia ʻe ʻataʻata. ʻAkahi mai ia ʻe ʻotaʻota ʻo ʻauti mai ki he laine mita 10. Fili ʻa Foʻou ke nau laine ʻauti nounou. Tolongi atu ʻo toʻo lelei foki heʻenau breakaway fika 7, tuku atu ki loto. ʻAsi mai ia ʻenau kau tautuaʻa. Kae homo e pulu mei hono nima, nau sekeni. Homo e pulu pē mei hono nima. Petuliki Lātū. Sikalamu tonu eni vaeuanga mālie ʻo e malaʻe ki he loto kolo. Pea ko e laine mita 10. Konga kelekele ʻo e Kolisi ʻa Foʻou. Lī e pulu, laku mai ki tuʻa ki heʻenau fesi, tuku mai ki heʻenau sekeni, ne fakamaʻu atu ki loto, faʻu e ʻuluaki, tuku mai ki loto, ki tuʻa ki he taha ʻenau kau fōueti, hangatonuʻi atu pē ki Takuilau, ka tali lelei pē tuku hifo ki lalo, kae ʻasi pē pulu ia ʻe he timi ʻa Takuilau, mahino naʻe homo e pulu ki muʻa mei hono nima. Sikalamu eni pulu ʻa Takuilau. Takuilau, Takuilau, 21. Mateo ʻAsa, teu ke lī e pulu ki loto e sikalamu ko eni. Feʻunga tonu eni mo e mita 10, konga kelekele ʻa Takuilau. Lī e pulu ki loto, hukaʻi lelei mai pē, tuku mai ki mui ki heʻenau vaʻe ʻenau fika 8. Ala lelei pē ʻa Mateo ʻAsa toʻo e pulu, laku mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Kae ʻasi mai pulu ia he fika 7, breakaway ko ia ʻa Foʻou. Tolongi mai ki loto he haafe ka ke lī lelei, ka ke maʻu ha taha ka toe takai mai pē ʻenau fesi ʻo toʻo. Laku atu ki tuʻa ki heʻenau senitā. Lelei atu ki he tafaʻaki fahifo, tuku mai ki loto kae ʻikai ke toe lava ia ʻo taliʻi. Hangatonu atu ai pē ʻenau senitā ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e Kolisi ʻa Foʻou ke tataʻo. Ala ke nau kai 42, 42, kei hala kai pē Kolisi Takuilau. Mālō fana vainga. Hangē ko ia kuo mou fanongoa kuo ʻunu hake ʻene kai ia ki he 42, toe ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. ʻIo ko e ʻotaʻota. Fesi eni ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Fai ke fakahoko ʻa e ʻaka fakahū ko eni. ʻAkahi ia ʻo lalo mai pē ʻo hū. ʻO lalo mai pē ʻo hū. ʻI he tataʻo mālie naʻe fakahoko ʻe Piula Fakatava. Ko e senitā ia ʻa e Kolisi ʻa Foʻou. Fakafoki mai ʻa e vaʻinga ke kamata pē mei he vaʻinga mālie ʻo e malaʻe. Lele kolo eni ʻa Takuilau, tolopu māʻolunga mai pulu. Hapoʻi lelei ia heʻenau haafe. Tuku atu ki tuʻa ki heʻenau fesi kia ʻOtaʻota, ʻakahi māʻolunga mai, haʻu leva ki mui. Tō mafua hake. Toʻo lelei mai heʻenau fesi. Lako atu ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei e pulu. Kae teka holo ai pē. Pehē fakamaau naʻe knock on e timi ʻa Takuilau. Knock on e timi ʻa ʻApifoʻou kātaki. Sikalamu ko eni ko e mita 5 ki he laini tataʻo. Ko e laini tataʻo ʻa Takuilau. Pulu pē ia ʻa Takuilau. Faʻu e sikalamu. Lī e pulu ki loto. Hukaʻi lelei mai pē ka ko ha sikalamu lelei ia ki he kau matatolu ko ia ʻa Takuilau. Kae tautea e fakamaau ʻenau front rows. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Tepiʻi pē kae lī mai ki heʻenau huka hangatonu ia ki loto. Faʻu ai e ʻuluaki. Toe mita ʻe 1. Lī mai ki heʻenau fika 8. Tuku ange ki heʻenau fesi. Kae vave pē hono tauhoaʻi mai ʻenau sekeni. Tuku hifo ki lalo he veʻe loto kolo pē. Seti atu ki tafaʻaki fakahihifo. Tuku mai ki loto ki heʻenau matatolu fika ʻuluaki. ʻO ne ʻohofi atu ai pē ʻe ia e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ai Kolisi ʻApifoʻou ki he laine tataʻo. ʻA e kakai ʻo 49. ʻA ia ko 49 eni ki he teʻeki ai ha kai ʻa e Kolisi Takuilau ʻi he lolotonga ni. ʻOtaʻota, fakahoko e ʻaka ko eni. ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga ia hū. ʻUnu hake e taimi ia. ʻA ia kuo pehē ʻe he kōmiti ke taʻofi ʻa e vaʻinga he. Ongo timi vaʻinga, Kolisi ʻApifoʻou kae ʻumaʻā e Kolisi Takuilau. Mo lava mai ki muʻa ki he tēniti ki heni. Ko ia ʻoku meʻa heni ʻa e Minisitā ki he ngaahi ngāueʻanga lalahi ʻa e fakalotofonua. ʻIkai ngata ai ko ʻene meʻa hifo ki he taimi. Pehē ʻoku kei lele pē ʻa e pasi mo e ngaahi meʻa fononga he lolotonga ni. Fakafaingamālieʻi ʻa e ongo kolisi mo e kau poupou ke nau foki lelei atu kei ʻaho pē. ʻApifoʻou Malisi ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Malisi, poupou, ke tape ʻa e toto. ʻI he ʻIkale hau ʻo e malaʻe. Mo hai tataʻane, ke te ʻi te pē. ʻApifoʻou Malisi, ke u hao atu hē. Aotearoa ʻakahi e pulu kau fakatete. Malisi, poupou, ke tape ʻa e toto. Maʻu atu pē ʻi fakatapu naʻe kamata ke ouau vaʻinga e ʻaho ko eni. Tau makehe ki he Minisitā Potungāue Lalahi ʻa e Puleʻanga, Seventini Toumoʻua. Fakatapu atu ki he faiako, pule timi e Kolisi Takuilau mo e kau poupou. Faiako pea mo e kau poupou pea mei he Kolisi ʻApifoʻou. Fakamālō atu e lava e lelei e vaʻinga ʻaho ko eni. Koeʻuhi pē ko e ʻosi feʻunga ʻetau vaʻinga ʻatautolu, tau toe foki pē ʻo fakalelei lōua, hokohoko atu ʻetau feʻauhi. Ka ʻoku ou kole heni ki he ʻEiki Minisitā, ko e uitou eni ʻa Stan, ʻa Selina, ke meʻa, ke kātaki mai muʻa foaki, ʻoatu pē ipu ki he feituʻu na ke foaki ange ki he winning captain. Pasipasi mai ʻa Selina kātaki. Ko e kapiteni ʻa Foʻou. Toki pasipasi mai ke, ʻe. Mālō. Ko e kiʻi ouau, ta feka pē heʻetau meʻalele, ʻi he taimi ni pē. Ko e kiʻi meʻatokoni ʻoku teuteu pē mei he lalo kāsia he fānau ʻakapulu, tau fakaifiafi pē pea mou toki foki atu ki he paki mo e toʻi. Ko e lava kakato ia e feʻauhi pea mo e ouau mavahe he efiafi ni. Ko ia pē ko e foaki ko eni ʻa e ipu Sitani Paulo. Fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu. ʻA ko eni ke u fakamanatu ʻa e Siasi ʻo Mafu Toputapu, pea mei he funga kolosi, tafe mei ai e taʻataʻa pea mo e vai, fakaʻilonga hoʻo ʻofa taʻefifilimānako, mo taʻemamotu hoʻo ʻofa. Fakatauange pē mo e ʻofa ko ia ʻe faʻa ʻofa kiate kimautolu, ʻa e houʻeiki pea mo e kakai ʻo e fonua. Pea ko e kalāsia ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kalisitō, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamalumalu ʻa kimautolu he ʻaho ni, Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kiʻi hipihipi pē ke lava e kiʻi feʻauhi ʻa ko eni. ʻUluaki pē fāmili naʻe, Selina, fāmili ʻo Sitani Paulo. Hip hip! Ki he Kolisi Takuilau, hip hip! Kolisi ʻAfoʻou, hip hip! Heka leva ʻetau meʻalele ka tau feinga ki ʻapiako. Mālō. Ko e lava kakato ia e fakamafola fakahangatonu mei he Palai Sipoti Halano. Ko ia e fiefia lahi ke kei fakamālōʻia ʻa e siʻi fua fatongia kinautolu naʻa nau sponsor e feʻauhi ni. Ki he takai hono tolu e feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ki he taʻu 2024. Mei he malaʻe Halano mei Kolomotuʻa, fakamālō lahi ki he kau sponsors. Kia Siaosi Vakaahi, fāmili Vakaahi ʻa ʻAositelēlia mo Nuʻusila, mo e poupou lahi ki Takuilau, fakamālō kia Semisi Ka mo e Five Stars Group of Companies and Finance, poupou lahi ki Liahona mo e kotoa e ngaahi timi ʻakapulu e ngaahi ako. Fakamālō lahi ki he kau ako tutuku GPS Fakatongo, Tautahiva 74, mo e poupou ki he Tonga High School. Pehē foki ki he fale ʻaisikilimi Suka Top Up ʻi Kapeta ʻi Kolomotuʻa, ʻi he tokoni eni ki he ngaahi vaʻinga ʻo e ʻaho ni, pea ʻi ai e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Fakamālō lahi foki ki he kau hoa ngāue. Pea mo e hoa ngāue kia Fuatalevu Tuifua, pehē foki kia Mesake Famokioa. Ki he ongo faitā kia Pita Takafua, pehē foki kia Webster Lea. Ko au Filisonu Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa. Brothers locked up, sisters knocked up. If you wanna build your love up, put your hate down. Ooh, that's the only way to live. Turning negatives to positives.